Хәерле көн, хөрмәтле конкурсанттар, жюри ағзалары, беҙҙең финалды ҡараусы тамашасылар. Бөгөн, ниһайәт, Башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусы конкурсының һуңғы этабы һәм бөгөн иң-иңдәрен араһында беҙ Башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусы конкурсының еңеүсеһен билдәләйәсәкбеҙ. Бөгөнгө финалда ҡатнашыусы конкурсанттар менән таныштырып үтергә рөхсәт итегеҙ. Улар Ибраһимова Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы, Сибай ҡалаһы Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейы. Фәтхетдинова Фәнилә Әсхәт ҡыҙы, Өфө ҡалаһы 2 тапҡыр Советтар Союзы геройы Муса Ғайса улы Гәрәев исемендәге башланғыс осоуға әҙерләүсе Өфө дөйөм белем биреү мәктәбе-интернаты. Камалова Руфина Зәки ҡыҙы, Дүртөйлө ҡалаһы Башҡортостан Республиканың халыҡ шағиры Назар Нәжми исемендәге Башҡорт гимназияһы уҡытыусыһы. Сәфетдинова Таңсулпан Рәмил ҡыҙы, Өфө районы Советтар Союзы геройы Пикунов исемендәге Дорогино ауылы урта дөйөм белем биреү мәктәбе. Тимерғалиева Светлана Иван ҡыҙы, Стәрлетамаҡ ҡалаһы Жәлил Кейекбаев исемендәге 3-нче гимназия уҡытыусыһы. Һәм Садыҡов Жәлил Фәйрүз улы Ҡорған өлкәһе Сафакүл районы Сөләймән урта дөйөм белем биреү мәктәбе уҡытыусыһы. Һәм тағы бер уҡытыусыбыҙ Ярулина Рима Ким ҡыҙы, Өфө ҡалаһы Мөхәммәт Исхужин исемендәге 136-нсы Башҡорт лицейы уҡытыусыһы. Хөрмәтле конкурсанттар, барығыҙҙы ла тәбрикләйбеҙ һәм уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, бүгенге беҙҙең эфирыбыҙ тура эфирҙа бара. Һеҙ конкурсанттарға үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы чатта яҙырға мөмкин һәм беҙ уларҙы шулай уҡ ваҡытҡа ҡарап конкурсанттарға тәҡдим итәсәкбеҙ. Һәм үҙебеҙҙең эшебеҙҙе башлар алдынан конкурсанттарға тел асҡысы уңыштар, жюри ағзаларына шулай уҡ уңышлы эш көнө теләйбеҙ. Һәм беҙҙең ошо этабыбыҙҙы башлап ебәрер өсөн беҙ видео һорауҙарҙан Рәсәй Федерация Федераль Йыйылышының Дәүләт Думаһы депутаты, Башҡортостан Республика Халыҡтары Ассамблеяһы региональ йәмғиәт ойошмаһы советы рәйесе Рәхмәтуллина Зөһрә Йыһанур ҡыҙынан һорауҙы тәҡдим итәбеҙ. Шулай итеп, хөрмәтле конкурсанттар, беренсе һорау шулай итеп яңғыраны. Туған тел нимәне аңлата? Уның төп мәғәнәһе ниндәй? Уның төп һыҙаты ниндәй? Һәм йәрәбә буйынса беҙ беренсе конкурсантыбыҙға һүҙҙе бирәбеҙ. Ибраһимова Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ барығыҙҙа, рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Тыуған тел ул, минең уйлауымса, ул эстәге нур, эстәге рух. Һинең тыуғанһың икән был ергә. Мына мәҫәлән башҡорт булып тыуҙың икән. Һин тимәк, ошо ер шарында, ошо донъяла үҙеңдең урының бар тигән һүҙ. Һәм
Мәсәлән, тыуган тел ул. Ул һинең булмышың да, ул һинең эске торышың да, ул һинең бар булмышың. Миңә шулай. Рәхмәт. Ябыгыз өчен 1 минут эчендә был һорауга җавап бирергә тырышты. Рәхмәт. Артабан Фәнилә Әсхәт кызы. Хәерле көн. Һаумыһығыҙ барығыҙға ла шулай уҡ. Тыуған тел ул ата әсәнең теле. Беҙҙең балаларыбыҙға күсә. Шуның өсөн ғаиләлә беҙ ниндәй телдә һөйләшәбеҙ, үҫтерәбеҙ, аралашабыҙ. Беҙҙең ул асылыбыҙ. Булмышыбыҙ дип әйтһәң дә була. Рәхмәт. Микрофонны һүндереп, артабан Руфина Заки кызы һүҙ һеҙгә. Хәйерле иртә. Минең уйымса, туган тел ул ата-бабалардан ҡан менән бирелгән тел. Менә Мәрйәм Буракаева әйтмешләй, ул ниндәйҙер химик элементмы, нисек уны аңлатыуы ла ҡыйын. Ошо тарихыбыҙ да, ата-бабаларҙың тарихы ла, бөтә булған ата-бабалардан беҙгә теге изге аманат, рух байлығы булып ҡалған иң изге төшөнсә минең өсөн туган тел. Рәхмәт, Руфина Заки кызы. Таңсыпар Рәмит кызы. Хәерле көн, хөрмәтле ҡор. Минеңсә, туган тел ул милләтте һаҡлап тороусы иң беренсе фактор. Икенсенән, Руфина Зәки ҡыҙы менән килешәм, Мәрйәм Бураҡаева апайҙың әйткән һүҙҙәре менән ул беҙгә ҡан менән бирелгән генетик хәтер. Бөтә беҙҙең булмышыбыҙҙы һәм рухыбыҙҙы булдырыусы. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана Иван кызы. Һаумыһығыҙ, мин өҫтәп әйтмәксемен. Тыуған тел ул бер нисәү булырға ла мөмкин дигән фекер әйтергә теләйем. Сөнки хәҙерге ваҡытта ҡатнаш ғаиләләр күп, һәм әгәр ҙә бер ғаиләнең әсәһенең үҙ тыуған теле башҡорт теле булһа, иптәше ире урыҫ булһа, йәки татар милләтле, башҡа милләттән булһа, тимәк, тыуған балаға көс атаһынан да, әсәһенән дә ҡабул ителә, һәм был донъяны танып белеү өсөн уға бирелгән рухи көс, тимәк, икеләтә көстөрәк була тигән һүҙ. Әйтергә теләгән фекерем шул ине. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана кызы. Микрофонды һүндереп, һүҙҙе Жәлил Фәрүзуллына бирәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Минекенсә, туған тел ул бик менә тәрән мәғәнәле тип әйтәйек инде. Сөнки ул менә боронғонан киләсәккә күпер тип уйлайым. Менә ата-бабалардан беҙҙең йолалар тип әйтәйек инде, мәҙәниәт, матди мәҙәниәт тип әйтәйек инде, рухи мәҙәниәт бөтә шул тел менән килә. Шуның өсөн менә ул хәҙерге заманда ла беҙ уны һаҡлап ҡалырға тейеш тип әйтәйек инде. Һәм киләсәккә менә буындарға тапшырырға тейешбеҙ. Рәхмәт, яуабығыҙ өсөн Жәлил Фәрүзулла. Һәм Рима Ким кызы һүҙ һеҙгә. Һаумыһығыҙ, рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Туған тел, ул минең уйымса, ул беҙҙең төп ҡоралыбыҙ. Башҡорттоң ул төп ҡоралы. Ошо ҡорал менән беҙ элек-электән, борон-борондан алға барғандар, көрәшкәндәр, онотмағандар һәм беҙҙә әлеге ваҡытта ошо төп ҡоралыбыҙҙы алға тотоп, һәр ваҡыт алға барырға тейешбеҙ. Туған телебеҙҙе онотмаҫҡа тейешбеҙ. Һәм ысынлап та алдағы конкурсанттар менән килешәмен, үҙен башҡорт дип һанаған ғына башҡорт түгел, әгәр ҙә беҙҙең балаларыбыҙ башҡорт икән, үҙенең туған телен белә икән, шунда ғына беҙ башҡорт дип һаналабыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт, яуабығыҙ өсөн. Шулай итеп, хөрмәтле жюри ағзалары, конкурсанттарыбыҙ беренсе һорауға яуап бирҙе. Процесс русса әйткәндә башланды. Шулай итеп, икенсе һорауға күсергә рөхсәт итегеҙ. Һүҙҙе беҙ Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай рәйесе урынбаҫары, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтайҙың Берҙәм Республика һайлау округы буйынса депутаты, Берҙәм Рәсәй бөтә Рәсәй сәйәси фирҡәһе Ишмөхәмәтов Рөстәм Рифат улына һүҙҙе бирәбеҙ. Уларның видео һорауына тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итегеҙ.
Кызганычка техник сәбәптәр буенча был һорауды рөхсәт итегү үземә һезгә yetkерергә. Башкорт теле бүгенге җәмгыятьтә аралашу коралы гына түгел, без яшәгән республика күп милләтле буаттар буе әллә күпме халыклар сагышында, сылгашында яшәйбез. Нимә ул социомәдәни күренеш? Онда башкорт теле ниндәй урын биләй? Һәм ошо һорауга беренче булып безнең әйдәгез Фәнилә Әсхәт кызы һүз һезгә бирелә. Рәхим итегез. Соцмәдәни күренеш дип без әйтәбез, күп милләтле Башкортстан Республикаһының биләмәһендә булган күренешкә. Мәдәни җәмгыять аша без аралашабыз, без киләһе буынга үзебезнең аңыбызны, тәҗрибәбезне тапшырабыз. Ошо була соцмәдәни күренеш. Рәхмәт. Артабан һүзне Руфина Зәки кызына бирәбез. Рәхим итегез. Соцмәдәни дигәндә бында бөтә Башкортстанда яшәгән халыклар арасында күзеңдә тотыла миңа калса шулай бит. Үзебезнең Дүртөйле каласы Назар Нәҗми исемендәге Башкорт гимназиясында үткәрелгән саралардан сыгып шуны әйтмәксемен. Бездә Дүртөйледә 4 халык яшәй: башкорт, татар, урыс, марый. Менә без культуралар фестивале елда үткәрәбез. Культ фестиваль инде уны шуны һәмнән кызыклы, укучылар ошо фестивальдә үзләре оештыра, үзләре үткәрә. Төрле ошо халыктар яшәгән авылларга барып, ошо халыктың милли киемнәрен, йолаларын өйрәнәләр һәм ошо ондагы балаларны, өлкәннәрне ялеп итеп, шундый матур бер сара үткәрәбез. Бunda бұл яз көне үтәбезнең, көне буе бара ул. Менә бер культура, бер халык янына киләһең, ул шунда үзенең милли киемендә, үзенең бөтә йолалары менән таныштыра, үзенең гореф-гадәтләрен һөйләй һәм шунда бер байрамды күрһәтә. Һәм милли азыктары менән кунактарны һыйлай. Менә ошо тәҗрибә миңа калса республика буенча таратылса, сынапта ошо культуралар фестивале без үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне һаклап кына калмаячакбыз, уны үстерергә булышлык итәчәкбез. Рәхмәт. Рәхмәт, Руфина Зәки кызы, һорау җавабыгыз өчен. Тансу Пәрәмил кызы, үз һезгә. Мин фикеремдә тагыла тарырак тармакка җибәрмәксемен, классты алмаксымын. Бүгенге көндә безнең классларда бит инде тик бер милләт кешеләр балалары гына ултырмай, онда төрле милләт балалары ултыра. Улар бер-бере менән аралашалар, бер-беренә кунакка йөриләр һәм шуның аша бер-беренең мәдәниятен үзләштерәләр. Һәм буның аша без толерантлыкты да тәрбияләй алабыз. Үсә килә бит инде уларның аралашу даирәһе киңәя һәм безнең беренче Гөлнара Дәүләтшина Гафуитов Фәнилә Әсхәт кызы әйткәнсә, безнең социаль мәдәни күренеш Башкортстан кимәленә үсеп тә итә, инде адак Россия кимәленә. Рәхмәт. Рәхмәт җавабыгыз өчен, Светлана Иван кызы. Һәм бәлки ысынлап та шундай бай мәдәниятле, күп милләтле милләттәр бишегендә яшәгәнебез менән без бәхетлебездер дә. Шуға безнең балаларыбыз үзара дус, тату, бер-беренә хөрмәт менән карап, киләсәккә өметле итеп, киләсәккә өмет менән карап үсәләр. Без шуның менән бәхетлебез. Рәхмәт. Җәлил Фәйрүз улы. Мен бұл һорауга Россия Конституцияны башларга әйтәм инде. Безнең менә Конституцияда язылган бит инде. Без күп милләтле халык дип атала инде. Менә мен Башкортстанга килгән сакта сит өлкәнән дип әйтәгәндә күреп торам, менә Башкортстанда ничек менә шул күплек күренә инде. Һездә бик күп мәктәптәр, бик күп телдәр өйрәнә дип әйтәгәндә. Һәм менә ул ысын минекенчә соцмәдәни эш күренә инде. Менә шуңа мин карап, исем китеп әйтәм инде, хокланып, кире кайтып китәм инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Артабан Риме Ким кызы.
Сыз мәдәни күренеште без бит инде Башкортстанда күп милләтле республикала яшәйбез. Һәм конституцияда язылганса, һәрбер милләт балаһы үзенең туган телендә өйрәнергә тиеш. Һәм ысынлап та был безнең Башкортстан республикаһында бик яхшы корылган, һәр милләт балаһы үзенең телендә аралаша ала. Башкорт мәктәпләре, татар мәктәпләре һәм шулай ук якшәмбе мәктәпләре бар. Һәм һуңгы арала безнең бит инде полилингваль мәктәпләр 44-162 мәктәптәр асылдылар. Был күренешләрне мин бик яхшы күренеш дип уйлайым, хөрмәт итәмен һәм ошолар дәвам итһә, ошо эшләр полилингваль мәктәпләр күбрәк булһа бик яхшы булыр иде. Рәхмәт. Рәхмәт һәм Гөлнара Дәүләтшә кызы һүз сезгә. Мин Кобайыр менән әйтеп китәйем әле. Бер тигәстәне яхшы, тату яшәү шул яхшы, ике тигәстәне яхшы, телде белү шул яхшы. Бер-беребезнең телен өйрәнеп һәм бигрәк тә башкорт телен өйрәнеп яшәһәк, яхшы булыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Конкурс кыла башланы. Кубайырда башкара башланы конкурсантларыбыз. Артабан һүзде әйдәгез видео һораудардан күсәйек үзебезнең әңгәмәгә. Гөлфир Ариф кызы безнең конкурсыбызның жюри рәисенә. Гөлфир Арифның һүз сезгә. Хөрмәтле конкурсанттар, хәерле иртә тагыла бер тапкыр. Мин югары уку йорты вәкиле буларак, үземне борсыган бер һорауны һезгә бирмәксемен. Һез 2 көн буена осталык классында башкорт филология факультеты студентлар белән аралаштыгыз. Улар һезгә охшагандыр дип уйлыйм. Күзләре янып торган, дәртле яшь буын. Әмма уларның ниндидер өлеше мәктәпкә бармаясак, укытучы булырга теләмәйдер. Һез уларны мәктәпкә ылыктыру яһәтеннән ниндәй саралар күрернегез? Һәм улар менән бәлки әңгәмә корһагыз, нимә дип өндәшер инегез ошо яшь буынга? Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлфир Ариф кызы, бик кызык һәм матур һорау. Башлайык конкурсанттар. Руфина Зәки кызы һүз сезгә. Ысынапта улар практикага авыл мәктәпләргә килһәләр, улар менән эште әүдем алып барырга кирәк. Менә минең әле Башкорт дәүләт университетыннан практикала булып үтте укучым Усманова Алина. Менә уның менән ысынапта саралар оештырып, балаларны ылыктырып, ошо укытучы эшенә һөю тәрбияләп дип әйтәйек инде. Бер караганда бик матур эш, әгәр балаларны яратһаң, менә шулай итеп үзебезнең эшебезнең ыңгай яктарын гына күрһәтһәк, уларны мәктәпкә ялып итеп булыр ине дигән ышаныста калам. Рәхмәт. Гөлфир Арифны өстәлмә һорау барамы? Аңлашылды. Тансыпар Әмил кызы, рәхмәт итегез. Беренче чиратта һәр бер һөнәрнең ыңгай ягы, кире ягы бар икәнлеген мин уларга һөйләр инем. Безнең укытучы һөнәренең ыңгай яктары күбрәк. Чөнки безнең үз эшкә һәр вакыт үз эшергә антылабыз, һәр вакыт үзгәрештәргә өйрәнәбез. Бездә бит инде һәр вакыт мәгарифтә яңа сәясәт булып тора һәм без һәр вакыт кулайлашырга тырышабыз, өйрәнәбез. Уның аркасында безнең фикерләү куәбез, акылыбыз, компетенцияларыбыз үсә бит инде. Икенчедән, балалар менән эшләп, без улардан энергия алабыз һәм беркайчан да картаймайбыз. Өченчедән, безгә иҗади эш өчен шундай киң ялан асылган алда. Ни эшләргә теләйһең, шуны эшләйһең бит инде. Өченчедән сак кына дәүләт тарафыннан әлбиттә ниндәйдер яклаулар булырга тиеш, әмма эш хакына мин мәсәлән бүгенге көндә ризамын. Сак кына арттырып йөрһәләр әйбәт булыр инде әлбиттә. Ризамын. Ундай эш хакын алып эшләргә лә кирәк әле, ундай һөнәр табырга кирәк. Шунлыктан мин менә шундай дәлилләр килтерер идем. Рәхмәт. Тансыпар Әмил кызы, барда хыяллар тормышка аша, һезне турай эфирда карайдар. Теләктәрегезне ишетерләр дип уйлыйбыз. Светлана Иван кызы, һүз сезгә. Рәхмәт итегез. Безнең 2 көн дәвамында гөрләп, шаулап, бергәләшеп, 2 уку йортында, осталык классында
бергәләп эшләүебез уларга үзе үк матур өлгө булгандыр дип уйлайм беренчедән, чөнки улар безнең янып торган күзләребезгә, дәртебезгә карап, үзләре лә бездән дәрт алып, илһамланып эшләргә үзләрендә көч туплаганнардыр. Был беренчедән, икенчедән югары уку йортларына әзерләгән вакытта уларны уку йортларында ук мәктәптәрдә эшләүнең үз нескәлекләренә, үзенчәлекләренә өйрәтүне башларга кирәктер. Мәсәлән, электрон дневниктарны тултырырга, бер яктан улар ябай гына һымак, әмма икенче яктан яңа гына эшкә килгән кеше улар катмарлыктар тудырырга мөмкин. Дневникта журналдар тултырырга, уның нескәлекләрен өйрәтергә, планнарны һәм башкаларны язырга өйрәтәләр. Мәктәптә инде эшкә практикага килгәс, укытучылар әлбиттә, без, мәсәлән, мин практик укытучы буларак уны һөйләйм, безгә практиканттар күп килә. Без уларны үзебезнең косагыбызга кабул итеп, ярдәм итеп, өйрәтәбез бетә белгән эшебезне һәм бына ошо вакытта мин үземнең коллегаларыма кәңәш итеп әйтмәксемен, бу шаяру катыш яңгыраһала, һәрбер шаяруда ла мәгънә бар дип әйтәләр. Практиканттарга эште күп итеп биреп, үзегезне бушатырга тырышмагыз, буның менән һез уларны куркытып куюыгыз бар. Һәм өченчедән инде, әгәр дә безнең республикабызда ошо тудырылган бөтә шарттар, яшь белгечләргә, укытучыларга тудырылган, хөкүмәтебез тарафынан тудырылган шарттар киләсәктә ошо юнәлештә үсешһә, димәк, безнең өметле талиптарыбыз, безнең урындарыбызны теләк менән алырдар, безнең артыбыздан дәрт менән атлардар дип ышанып калам. Рәхмәт. Рәхмәт, Сейтаныган кызы. Укытучылар туры эфирде карай дип өметләнәбез һәм һезнең теләкләрегезне шулай күзләренә кабул итәрдәр. Җәлил Фәйрүз улы. Мин ничек уйлыйм инде, менә 2 көн булды, күрдек, миңа охшаны, студентлар бик шәп дип әйтәйек инде, машиндай студентлар безгә килеп эшләһәләр, мәктәпләрдә безнең арттан дип әйтәйек инде, бик шәп булырны. Ни өчен улар килмәй дип әйтәйек инде. Бер яктан ул менә авырлыктар туа килгән сакта яңа специалист дип әйтәйек инде. Шуңа күрә мин уйлыйм, хәзерге заманда күбеһе килмәйди инде. Шуңа күрә менә килгәндәрне бәрабәр менә район үзәкләрендә күзәтеп, уларны янында гына тотып, карап кына йөрергә кирәк дип әйтергә әйтәм инде. Курировать итеп. Икенчедән менә дөресенчә бөтә менә нескәлекләрне күрһәтергә кирәк укытсын өчен. Чөнки менә кеше килгән сакта белергә тиеш, нимә уны көтә икән. Нинди авырлыктар, нинди еңеллектәр дип әйтәйек инде. Ул менә аксаягыла дип әйтергә кирәк инде. Менә яшь специалист килгән сакта уның аксаһыдрак була. 1 ел эштәнлә, 2 ел төтәген түдделә, сап китеп төтәгенде. Яки икенче бер регионга төтәгенде, яки икенче тарафтарга инде. Икенче яктан башкорт теле укытысы ул бит ябай гына укытысы түгел, ул менә рухи яктан көчле булырга тиеш. Шулай бит. Менә БГП-ла булган сакта без студентлар менән күрештек, һөйләштек инде. Мен уларга шундай мөрәҗәгать иткәм. Килегез, безнең менә районга, Курган өлкәһенә Сафаклы районына инде эшкә килегез инде. Шунда ук аңдатып бирдем инде. Юл ла юк, аны нәмәле юк, менә ул юк дип инде. Күрһә, ну кем ундай нигә килергә тиеш инде? Ул килә, сынлап та менә рухлы кеше дип әйтәйек. Ул килеп менә белеп килергә тиеш дип әйтәм инде. Куркыту түгел инде ул студентларны менә белү дип. Шуңа күрә менә яшь студентлар улар күрһәтергә кирәк минекенчә. Менә шундай минең фикерем. Рәхмәт. Һез шундый тәкъдим менән сыккас бер ризалаштымы һуң ошо студентлар? Улар көлеп бер-беренә каранылар да миңа. Бер нәмә димәнләр. Улар беренче курс кына булдылар әле. Мөмкин берәй уйдайдыр. Рәхмәт. Тормыштың бар ысынбарлыгын алдан күрһәтәйек дип әйтәһегез инде. Аңлашылды. Рима Ким кызы, һүз һеҙгә.
Рәхмәт. Ысынлап та оҫталыҡ дәресе студенттар менән булыуы шул тиклем отошло булды. Уҡытыусылар да шул тиклем күтәреп алып киттеләр. Улар менә ҡайһы бер ваҡытта уҡытыусы ҡаушап торған ерҙә лә студенттар ярҙам итеп уҡытыусының шундай кимәлдә күрһәттеләр. Шуның өсөн Башҡорт дәүләт педагогия университетының студенттары араһында мин егет кешеләрҙе күреп шул тиклем ҡыуандым. Беҙҙең башҡорт филологияһында егеттәр, шундай ғына ябай ғына егеттәр түгел, шундай осҡон сәсеп торған егеттәр, матур итеп һөйләшәләр, телмәрҙәре үҫкән. Шуның өсөн, әгәр ҙә улар беҙҙең мәктәпкә килһәләр, беҙҙең мәктәпкә студенттар йылда киләләр, йөрөйҙәр, беҙ алар менән эшләйбеҙ. Һәм әлеге ваҡытта беҙҙең, әгәр ҙә университет бөтөп, мәктәпкә килһәләр, йәш уҡытыусыларға һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙылып тора. Һәм ул беҙҙең мәктәп кимәлендә генә түгел, бөтә республика кимәлендә төрлө гранттар бар. Әгәр ҙә эшләгән кеше, белгән кеше, тырышҡан кешегә һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙалар, гранттары менән да, нинди генә булһа ла. Шунан һуң аҙаҡтан 1 йыл, 2 йыл эшләгәндән һуң бит инде категорияһын күтәреп, уның эш хаҡын да күтәрергә мөмкин. Һәм бигерәк тә менә шул әгеленгелә баянғы ир егеттәргә ҡағылып әйтәмен инде. Ир егеттәргә беҙгә һәр ваҡыт юл асыҡ. Әлеге ваҡытта бигерәк тә менә Өфөнөң мәктәптәрен ҡараһаң, нинди генә мәктәпте ҡараһаң да, директор беҙҙең ир егет. Нинди генә ир егет, башҡорт ир егете. Сөнки беҙҙең концепция буйынса ла шундай һүҙ бар бит инде. Директорҙар ике телде лә яҡшы белергә тейештәр. Башҡорт телендә һәм шулай уҡ рус телендә. Һәм шуның өсөн, әгәр ҙә килһәләр инде егеттәр, уларға юл асыҡ, бик яҡшы булыр тип уйлайым мин. Рәхмәт. Әле килмәгәндәре хаҡында һөйләйбеҙ. Һеҙ уларҙы ылыҡтырыу буйынса нимәлер эшләү. Һеҙ бит килгән бөтәгеҙ ҙә һөйләйһегеҙ әле. Килгәндәр ҙә һеҙ уларға ниндәйҙер шарттар тәҡдим итәһегеҙ. Улар әле студент ҡына. Килһен өсөн нимәләр тәҡдим итерһең? Рәхмәт, Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Я тоже знаю русский язык. Мин дә башҡорт телен беләм. Әйҙәгеҙ, Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы. Мин улар килһен өсөн нимәләр, үҙемдең белгәнемде өйрәтер инем. Мәҫәлән, әйҙәгеҙ, мин һеҙгә ошо, мәҫәлән, берәй тема бирһәләр, ошо теманы алыр инем дә, ошоно эшләп күрһәтәм, әйҙәгеҙ, мин һеҙгә тиер инем. Һәм бына үҙемдең белгәнемде барыһын да өйрәтеп, уларҙы уҡытырға ғына түгел, тормошта йәшәргә лә өйрәтәм мин һеҙҙе тиер инем. Сөнки мин тәжрибәле генә уҡытыусымын, әсәймен, бар яҡтан да өйрәтер инем. Рәхмәт. Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Иң беренсе, 5-нче курс студенттарына әйтер инем, һеҙ мәктәпкә барғанда, һеҙ уҡытыусы түгел, уҡытыусы тьютор тип. Һәм майҙансыҡтар алдан булдырыр инем. Был майҙансыҡтарға спонсорҙар табыр инем. Һеҙ ниндәйҙер проектты ашҡарып сыҡһағыҙ, ул һәр эштең һөҙөмтәһе булырға тейеш. Һәм студенттар, әлбиттә, 2 мәктәптә алаһың, мына мәҫәлән, беҙҙең кадет корпусында бер студент килде, һәм беҙ уның менән проект эше башҡарҙыҡ. Һәм 728-нсе мәктәптә килде. Ярышып проект эштәрен эшләнеләр. Шул тиклем уларға оҡшаны. Һәм эштең аҙағында баһалау спонсорҙан бүләк булды. Шундай тәҡдим менән сығам. Рәхмәт. Спонсорҙарҙы йәлеп итеү бик ҡатмарлы эш, әлбиттә, әгәр ҙә ҡулығыҙҙан бара икән, беҙ шатбыҙ. Хөрмәтле коллегалар, әгәр ҙә беҙҙең техник яҡтан барыһы ла яҡшы булһа, мин бик ҡыҙыҡлы ғына бер һорау әҙерләгәндәр. Ул да булһа, Рәсәйҙең иң көслө кешеһе, исемен йөрөтөүсе башҡорт бәһләүене, Рәсәй спортсыһы, йәмәғәт эшмәкәре актер Нигматуллин Эльбрус Хамитович. Әлеге ваҡытта беҙҙең техниктар ошо видеоҙманы әҙерләгәнсе, минән бәләкәй генә һеҙгә конкурсанттар һорау. Был һорау ҡатмарлы түгел. Бына башҡорт телен уҡыусылар, ата-әсәйҙәре һайлар өсөн башҡортлыҡты донъяуи кимәлдә видео әҙер. Әгәр ҙә видео әҙер булһа, мин үҙемнең һорауымда саҡ ҡына аҙаҡҡараҡ яуап бирермен һеҙгә, һеҙҙән һәм яуап көтөрбөҙ. Башҡортлыҡты донъяуи кимәлдә нисек таныттырға? Шулай итеп, һорау. Башҡортлыҡты донъяуи кимәлдә нисек таныттырға? Беҙҙең
хаталанмаһам, Таңсупан Рамил кызы, һездән башлайык бу һорауга. Һүз һезгә. Бүгінгі күндә башқұртлықты тирә яқ дүнияға таратырға деген һорауығыдысыны ду рәхмәт. Башқұрттардың күренекле кешеләре бик күп. Безнең әдипләребез, безнең галимдарыбыз, менә ошнан башларга дип уйлайм, һәм уларның әсәрләрен тәрҗемә итеп башка телләргә бу эш илгелектән бара. Безнең Мустай Кәримдең әсәрләре күп телләргә тәрҗемә ителгән, уны безнең бөтә дөньяла беләләр. Беренчедән, шулай ук безнең галимдарыбыз белән таныштырһак, бик яхшы булыр. Быел безнең республикалы фольклориада буласак, онда бит инде ошо эш башкарыла. Шос Брикс бездә үтте, шуның аркаһында Башкортстанды шулай ук Ер шарында белә башландылар. Тагыла бер шундай сара интернет селтәрләре аша мөмкин. Безнең Википедия бар бит инде. Уның аша безнең башкортлыкты белергә мөмкин, һәм һезнең күп көчле кешеләр ошо башкортлыкты бөтә дөньяга билдәләй инде. Һез башкорт буларак, безнең Россиянең иң көчле кешеһе буларак, шулай ук башкортлыкны пропагандалауда зур эш эшләйһегез дип уйлайм. Һезнең күп кешеләр булһа, күбрәк булыр. Шулай ук безнең ММА хугышсаһы бар бит инде, Галиев. Исемен Винер Галиев. Ул тарата менә башкортлыкты шулай ук тагыла бер ысул, шулай ук спорт ашала, менә ошондай экстремаль спорт төрләре ашала. Мөмкин дип уйлайм. Афарин һезгә. Мин һезнең менән горурланам. Рәхмәт. Светлана Иван кызы, һүз һезгә. Көс ягынан асыклап киттеләр. Мин фәнни яктан өстәп үтмәксемен. Фәнни яктан да үзебезнең башкортлыгыбызны дөнья кимәленә күрһәтергә һәм сит илдәрдәге галимдарны безнең илебез, безнең йеребез, күп милләтле халкыбыз, уның мәдәнияте менән кызыксындыруга, ялеп итергә кирәктер дип уйлайм. Буның өчен фәнни гамәли конференциялар дөнья кимәлендә бик күп узгарылып торалар. Белеп торабызса, без укытучылар бөтәбездә фәнни яктан хезмәттәшлек, фән менән хезмәттәшлек кылган кешеләр без. Шулай булгас, иң беренче соракта бына без укытучылар үзебез һәм үзебезнең укучыларыбызны, студентларыбызны фәнни яктан дәрт биреп, илһам биреп, эшләргә өйрәтергә һәм әлбиттә мәдәни фольклор ягынан уларны дөнья кимәленә сыгарыга әзерләргә тиешбез. Әгәр дә без сит илдең шәхестәрен үзебезгә ялеп итеп, уларның кызыксынуын үзебезгә борһак, шул вакытта уларның да безнең республикабыз, уның милләттәре, тарихы менән кызыксыну һәм артыр, безгә караштары юнәлер дип исәпләйм. Рәхмәт. Җәлил Фәйрүз улы, һүз һезгә. Һорауга шулай итеп әйтердем. Башкортлыкты таратыр өчен беренчедән башкорт халкын күбәйтер кирәк инде. Нисек дисәң, халык ни ханга күп түбәтәгәндә, уны күбрәк таныйлар инде. Әйтәйек, менә Кытайларда бөтә әле беләләр инде, шулай бит. Берәү дә әйтмәй, мин Кытай кешен белмәй дип инде. Кытайларга безгә яраграк инде. Бәрбер менә башкорт гаиләһендә мин икенче үз баланан кем булырга тиеш түгел дип уйлыйм инде. Икенчедән ул шәхестәрдән тора. Менә һезнең һәммәк түбәтәгәндә шагыйрьләр, язучылар, йырчылар түбәтәгәндә төрле менә тарафтарда эшләгән шәхестәр түбәтәгәндә менә улар дөнья кимәлендә танылган кешеләрдән инде. Әгәр менә мәктәптән башлап без шәхестәрне үстерһәк, спорттан түбәтәгәндә яки икенче берәй юнәлештә инде, ул менә адагында үзен бәрбер шәхес дип таныта инде. Дөнья кимәлендә, әдрәк кисерәк кимәлендә түбәтәгәндә бәрбер ул үзен таныта. Шуңа күрә минекенчә ике менә юнәлеш кирәк инде. Беренче халык хәлен арттыру, икенче шәхестәрне үстерү. Шунда ук һорау һезгә, Җәлил Фәйрүз. Әүдегездән ничә балагыз бар? Минең 3 бала һәр 4-нче көтә ята. Һезнең өлеш был юнәлештә зур дип әйтергә кирәк. Рәхмәт. Римма Ким кызы, һүз һезгә. Рәхмәт.
Башкортлыкты дөнья кимәленә, Рәсәй кимәленә күтәрү өчен иң беренче эште үзебезнең мәктәптән һәм шулай ук республикадан башларга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки ысынлап та мәктәптә без ошо туган телен яраткан, туган телен өйрәнгән, патриотик хисле балалар үстерһәк, улар Алла бирһә алдагы тормышында үсеп, ул нисек кенә булһа ла барыбер үзенең туган илен нинди генә төрле юнәлештәрдә әйтәһем килә, күтәреп сыгалар. Шулай ук спорт ягынан да алганда, уку ягынан алганда, безнең олимпиадалар, төрле спорт ярыштары үтеп торалар. Һәм ошонда безнең башкорт кызлары һәм егетләре һәр береһендә катнашалар. Барыбер нисек кенә булһалар да, еңүче булмаһалар да, призерлар урында алалар. Һәм шуның өчен башкортлык яхшы үсә дип уйлыйм. Рәхмәт. Артабан Гөлнар Дәүләтшә кызы һүз һеҙгә. Башкортлыкты дөньяга танытыр өчен ысынлап та үзеңдең укусыңда, үзеңдең балаларыңда башкорт булып, башкортлыкты танытыр кирәк һәм үзең дә шул нименән тайпылмаска кирәк. Кыска гына җавап булды был, шулай да төпле. Фәнил Әсгать кызы һүз һеҙгә. Үҙемдең эшләгән уку йортымдан алып әйтәм. Безнең кадеттарыбыз Рәсәй Федерацияһының бөтә ерҙәрендә эшләйҙәр, уҡыйҙар һәм ошондай флешмоб ойошторҙолар. Давлетбаев Салауат Сызрин хәрби училищеһында старшина, ротаның старшинаһы вазифаһын биләй һәм үҙенең ротаһын башҡортса йырлап, мин башҡорт дип тамамлап ҡуя һәм һүҙҙе шулай уҡ икенсе Санкт-Петербургта артиллерийский училищеға икенсе кадетына тапшыра. Ул шулай уҡ вазифа биләй, ул командир взвода, ул үҙенең взводын өйрәтә. Башҡарҙылар Вәсилә Фаттаховның тыуған йырын һәм Шайморатовты йырланылар. Беҙҙең кадет корпусының инстаграмында һәм контактында улар бар. Рәхмәт. Мотлаҡ ҡарарбыҙ алда бирһә. Руфина Зәки ҡыҙы. Был һорауға яуап итеп, мин яҡташым Башҡортостандың халыҡ шағиры Назар Нәжмиҙең Урал поэмаһынан ошондай өҙөктө килтерерҙем. Башҡортлыҡ ул милләт кенә түгел. Ул бөйөк һәм изге төшөнсә. Ул мөҡәддәс. Уны һәр кем борғоларға тейеш түгел үҙенсә. Дигән. Башҡортлыҡ ысынлап башҡортлыҡ рухы тип әйтәбеҙ инде. Уны беҙ мәктәптә тәрбиәләргә тейеш. Ошо рухты безнең уҡыусыларыбыҙ, әгәр бер телде, үҙенең туған телен ярата икән ул, башҡа телде лә өйрәнергә бер асҡыс булып тора. Сит илдәргә сығып китһәләр дә, үҙҙәренең ошо телдәренең, теленең һәм үҙенең республикаһының тарихын матур итеп һөйләй аласаҡ. Менә ҡайҙа ғына уҡырға бармаһындар беҙҙең студенттар, ысынлап та Мәскәүгә булһа ла, менә ошонда бер генә хәлдә әйтеп китәм, беҙҙең Марсель дигән уҡыусы ошонда уҡырға ингәндә, һеҙҙең режиссерҙар институтына уҡырға инде ул, шунда һеҙҙең Мостай Кәрим тигән шундай бик шәп драматургығыҙ бар. Менә уның әҫәрен үҙенең телендә, оригиналында һөйләп күрһәт әле, тигән. Ысынлап та 11-нсе класта мин фронтҡа китәм, иптәштәр тигән шиғыр ятлана бит инде. Ошо шиғырҙы матур итеп һөйләнем. Иҫ аҡылы китеп, ниндәй телегеҙ матур дип әйтте, ти. Менә шулай итеп, үҙебеҙҙең телебеҙҙе маҡтап, данлап, сит ерҙәрҙә күрһәтә алһалар, беҙ шуның менән бәхетле дип әйтәм инде. Һәм беҙ башҡа сит илдәргә алып сығырға теләйбеҙ икән, беҙ уны инглиз теле аша эшләргә тейеш килеп сығабыҙ. Шуға күрә беҙ гимназияла ныҡлы бәйләнештә эшләйбеҙ инглиз теле уҡытыусылары менән, һәм улар менән ошондай проект уйлап сығарҙык. Әсәм теле, туған телем, аса сит телдәр серен. Был проект 2 телдә башҡарыла. Бер яҙыусыны, шағирҙы алабыҙ, уның тормош юлын, ижадын өйрәнәләр, балалар, башҡорт телендә тәүҙә шиғырҙарын һөйләйҙәр һәм уны инглиз теленә тәржемә итәләр. Хатта йырҙарын башҡарып, менә ошо 2 телдә бик матур видео яҙма эшләп, беҙ уны YouTube каналына ҡуябыҙ. Рәхмәт яуаптарығыҙ өсөн, хөрмәтле конкурсанттар. Миннән һорау, ябай ғына һорау, һеҙ үҙегеҙҙең практикағыҙҙан бәлки һорауҙарға япта бирерһегеҙ. Башҡорт теле дәрестәрен уҡыусылар, ата-әсәләр һайлаһын өсөн нимә эшләйһегеҙ, йәғни нимә эшләргә кәрәк?
Беренче булып әйдәгез безне Светлана Иван кызына бирәк. Башкорт теле дәресләрен укучылар, ата-әсәләр халаһын өчен нимә эшләйһегез, ягъни нимә эшләргә кирәк? Безнең гимназиябызда шөкер, әлбиттә, гаризалар язу мән бер вакытта ла кытыршылыктар тумай, чөнки без калабызда бердән-бер башкорт телен туган тел итеп өйрәнүче мәктәпбез, һәм безгә балалар килгәндә үк туган тел итеп башкорт телен өйрәнергә риза булып киләләр. Әмма киләсәктә башка балалар да шулай безгә теләп башкорт телен өйрәнергә килһендәр өчен, без әлбиттә мәктәбебездә предметларны укытуды югары кимәлгә куйганбыз. Әгәр дә без бөтә физика, математика, химия, дөньяви фәннәрне, бөтә булган фәннәрне без югары кимәлдә укытсак, безнең балаларыбыз бүгенге көндә һәйбәт аттестат һәм яхшы белем алуга юнәлтелгән. Улар, тимәк, безнең мәктәптә яхшы белем алабыз дип теләп киләсәктәр беренчедән, икенчедән улар бездә туган тел итеп башкорт телен өйрәнәсәктәр, әйтеп китергә теләйем, бездә башкорт милләтле генә түгел, рус, татар, мордва, удмурт, суаш һәм башка бик күп милләтле балалар укыйлар. Улар безгә теләп киләләр. Тимәк, әгәр дә башкорт телен хайлап алырга теләктәре булһын өчен ата-әсәләрнең, тимәк, был мәктәптә был укытучылар бөтә предметларны ла югары кимәлдә укытырга тиештәр. Бездә шундай талаптар куелган. Бәлки коллегаларым үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашып китерделәр. Рәхмәт, Светлана Иван кызы. Был һорау хәзер һезнең өчен Жәлил Фирузович бигрәк тә актуальдыр дип уйлыйбыз, чөнки һез күрше өлкәне башкорт теле үстерәһегез. Һезнең фикер? Минең фикер шундай, беренчедән менә әйтеп китәргә кирәк, Сафакүл районында, Курган өлкәһендә бер генә мәктәп һәр өйрәнеп килә инде башкорт телен, ул тулысынча түгел, кластер дип әйтәгәндә. Ул минең менә эшләгән мәктәп Сөләйман мәктәбе инде. Сафакүл мәктәбендә менә һәр түңәрәк рәвешендә генә башкорт теле өйрәнелә инде. Ул зур авыл, менә унда башкорт теле укытса кирәк. Менә мен студентларга әйтеп киткәнмен инде шуның турында. Ни өчен безнең шулай килеп сыкты дип әйтәгәндә, әдрәкне тарих инде. Мин алдан менә Бакай мәктәбендә эшләгән, онда безнең башкорт теле 8 сәгатькә хәтта итә торган инде. Адак безнең мәктәптә яптылар, балахана булгас, Күстек Надеждинка авылына онда эшләйбез инде. Онда безнең 1 сәгать, 2 сәгать булды инде укыттык. Адагында ул Гафу итегез, Жәлил Фирузович, тарих әлбиттә кызык, тик конкрет нимә эшләргә кирәк һәм нимә эшләйһегез? Ну, менә шуны аңлатам инде. Менә һәр мен Сөләйман мәктәбендә 5нче класста укытам инде. Чөнки менә тарихы уны аңлатып булмый дип әйтәм инде. Шуңа аңлатам. Нимә эшләнә? Беренчедән менә мәктәптә калып килә. Башкорт теле беренче класста менә быел без уйлайбыз, бәрбер сәгатьләрдә асырга, сәгать башлап йөргән инде укытып инде. Һәм менә ата-әсәләр менән был тирәлә, был вакытта дип әйтәгәндә эш алып барабыз инде. Менә шундай безнең хәл. Рәхмәт, Рима Ким кызы, үзегезгә. Рәхмәт. Мин дә шулай ук башкорт милли мәктәбендә эшләгәс, гариза язу буенча безнең проблемалар туганы юк, Аллага шөкер. Әмма ләкин мин нимәне әйтергә теләйем. Әгәр дә мәктәпкә балаларны, ата-әсәләрне ялып әйтергә теләһәк, иң беренче, хәзер бит инде интернет селтәре бик яхшы эшләй. Иң беренче мәктәптең сайты матур булырга тиеш. Һәм мәктәптә нинди генә сара үтә, нинди генә байрам үтә, нинди генә асык дәресләр, нимәләр үтә, шуларны матур иттереп, тиз генә арала сайтка кыска гына йөкмәк менән халырга кирәк. Һәм ни өчен был кирәк? Чөнки безнең мәктәптә укыган балаларның ата-әсәләре бөтәһе лә яшьтәр. Һәм улар әлеге вакытта интернетсыз берһе лә яшәмәй. Һәм әгәр дә улар балаһын кайда бирергә теләйдәр икән, иң беренче улар нимә эшләйдәр? Этләйдәр сайттар буенча. Сайтты асалар, әгәр дә сайт буенча карап, шулай ук бит инде отзывтары бар бит инде, отзывтарын укыйлар һәм шуннан гына үзенең балаһын кайда бирергә кирәклеген хайлап алалар. Шуның өчен иң төп мәсьәлә сайт зур кимәлдә, матур кимәлдә булырга тиеш.
Рәхмәт. Рима Ким кызы, әгәр дә сайттарыгыз матур булһа, безнең башкорт телен һайлаучылар күбрәк булыр дигән фикер дип аңларга кирәк. Гөлнара Дәүләтшә кызы, һүз сезгә. Бездә Сибай калаһында башкорт лицее берәү генә. Бездә бөтен класстарда башкорт класстары һәм без үзебез уенлы ысынлы итеп Башкортстан бездән башлана дибез инде. Бездә башкорт мөхите булгас, шулай дибез, Башкортстан бездән башлана дибез. Сөнки бездә башкорт мөхите. Бездә башкорт мөхите нимә эшләйбез? Безнең укыту алымдары укыту менән бергә мәдәни саралар үрелеп бара һәм башкортса үтә улар бөтәһе. Һәм балаларга ла, ата-әсәләргә лә был бик охшай. Һәм безгә алып килергә тырышып торалар балаларын ата-әсәләр. Рәхмәт. Әгәр дә һездә шундый шартлар тудырылган икән, бик яхшы. Фәниләс кыткыды күз сезгә. Безнең мәктәпкә Россия Федерациясының төрле төбәкләреннән укучылар укырга килерләр. Һәм иң беренче июнь айында һөйләшү укырга инергә. Имтихандар башланыр алдыннан уларда иң куркытканы ошо башкорт теле булуы. Шуның өчен һәрбер ата-әсә менән мин индивидуаль рәвештә эш алып барам һәм эшемдең һөҙөмтәһен күрһәтәм. Төркемдәр башлангыс дәвам итүсегә бүленә икәнен һәм олимпиадаларда рус телле балалардан катнашып, яхшы призлы урындар алганын. Шулай ук әйтеп киткән килә, сыгарылыш укучыларының видео язмалары ла бар. Улар хезмәт иткәндә үзләре ошо төрки телдәрен белү аркаһында ниндидер проблемалы ситуациянан сыккандарын. Мәсәлән, шундай хәлдә һөйләп китәм, телефонда пароль тора. Третьяков Илья әйтә, берһе лә белмәйсең ул парольды, сөнки ул башкорт һүзе. Ул үзе Пензаның урыс егете. Парольдарға тиклем. Шуның өчен нисек кенә башкорт телен пропагандалау өчен нинди генә саралар кулланылмай. Шулай итеп ял итәбез. Рәхмәт, бик кызыклы фикер. Руфина Зәки кызы, һүз сезгә. Рәхмәт. Мин коллегаларым һөйләгәнгә көнләшеп тыңлап ултырам. Ни өчен дигәндә, сөнки уларда башкорт мөхите бар. Миңә Төньяк Көнбайыш шарттарында эшләгәс, Дүртөйле калаһында ошо мөхитте үземә тудырырга кирәк. Шуңа күрә беренче эшем ата-әсәләр менән эшләү. Ата-әсәләр йыелыштарында сыгыштар яһайбыз. Укучыларны шунда ата-әсәләре алдында үткәрелгән сараларда менә балалары нисек һөйләшә, нинди уңышларга ирешә, шуларны күрһәтеп, ошо башкорт теленә һөю тәрбияләргә тырышабыз инде. Ата-әсәләр үзләре лә катнаша. Менә әлеге көндә Төньяк Көнбайыш диалект шарттарына игътибар итү ата-әсәләрне тагыла ныграк кызыктырды. Әле без уларны талап итһәк, әдәби телдә һөйләшүдә, улар үзләренең телендә һөйләшкәс, сараларда ныграк күбрәк катнашалар. Балаһының ошондай уңышларын күргән ата-әсә, үзе лә ошондай сараларда катнашкан ата-әсә үз кулдары менән сабыйының телен кисергә базнат итмәс дип уйлыйм. Рәхмәт. Тансу Парамил кызы. Мин бик күп елдар башкорт гимназиясында эшләгәс, рус мәктәбенә күстем. Һәм бына ошо һез әйткән проблема менән осраштым. Беренче сиратта башкорт теле укытучысы предмет һөҙөмтә күрһәтергә тиеш. Икенсенән, уңыштары булырга тиеш балаларның конкурстарда, олимпиадаларда төрле кимәлле һәм ошо һәрбер ата-әсә балаһының уңышлы булуын теләй. Өченчедән, класс тормышы, башкорт класс тормышын мин оештырырга тиешмен гүрләп торган иттереп. Экскурсиялар, походтар, табигать һәйкәлләрен күрһәтү, музейларга йөрү, ата-әсәләр менән саралар, концерттар, сәйәсүләр һәм ата-әсәләр йыелышында беренче класска килгәндә бына ошо һөҙөмтәләрне күрһәтеп, үҙемде күрһәтеп, телдең мөһимлеген аңлатып, уларны сакырга тиешмен. Беренче класска килгәндә ата-әсә
балаһын укытусыга бирә. Һәм мин үҙемде лә үстерергә тиешмен, һәм улар бына бу ошондай укытусы, мин баламды ошо укытусыга гына бирәсәкмен, башкорт теленә генә бирәсәкмен дип бирәсәктәр, һәм мин буны эшләйм дә, Аллага шөкер. Рәхмәт, хөрмәтле конкурсанттар. Әлеге генә тура эфирда чатка бик кызык һорау килде. Әлбиттә, ул русча язылган. Мин һеҙгә ләкин русча язылһа, башкорт телендә яуап бирәбез. Укыйм. Екатерина чатта ята. Я хочу изучать башкирский язык. Мне нравится. Только родители мне запрещают. Что мне делать? Вы можете мне помочь? Бик кызык һорау. Һәм әйдәгез һүҙҙе Жәлифер ул һеҙгә бирәбеҙ. Ну, мин һорау өсөн рәхмәт әйтермен инде. Сөнки менә икенсе милләт кеше әйтеп әйтәгәндә, шулай итеп аңлайм инде мин бу һорауды. Башкорт телен һайлагас, ул бер зур адым төтәрә кәрәк инде. Нинди кеңәш бирдем инде. Беренчедән, атаһы, әсәһе менән үзе һөйләшеп, яхшы итеп инде берәй урта фикергә килергә тиеш. Икенчедән, укытучы менә әйтәйек, әгәр дә мәктәбендә укытучы менән яхшы мөнәсәбәттә булһа, был кыз әйтәйек инде, шул укытучы менән һөйләшеп, укытучы ярдәм итәргә тиеш уңа менә шул телде һайлар өчен ата-әсә менән һөйләшергә инде. Өченчедән, менә төрле әйтәйек музыка башкортча менде куеп өйдә инде аталарын яйлап шулай этәргә шул нигә инде. Менә килешүгә әйтәйек инде. Менә шундай минең кәңәштәр. Рәхмәт. Рима ким кызы? Екатерина бик кыю кыз дип уйлайым. Ысынлап та, әгәр дә уның теләге бар икән, нимәшләп өйрәнмәскә һуң. Нинди ердә яшәүенә карап, мәктәпкә барып, мәктәптә өйрәнергә мөмкин. Әгәр дә инде ул кыз бала үз аллы өйрәнергә теләй икән, әлеге вакытта безнең бик күп мобиль кушымталар бар башкорт телендә. Һәм ошо мобиль кушымталарны кулланып, ул беренче адымды эшләй ала. Онда ысынлап та һәрбер телефонга уны куеп була, һәрбер телефон аша һөйләшеп була, һәм өйрәнүе бик еңел. Шунда ук һеҙгә һорау, һеҙҙең телефонығыҙҙа нинди ҡушымта башҡорт телендә? Сәләм, Инафон һәм Балабаш. Рәхмәт. Артабан Гөлнар Дәүләтшә ҡыҙы һүҙ һеҙгә. Мин берәй башҡорт ҡыҙы менән танышырға тәҡдим итер инем уға. Һәм ул саф башҡортса белгән ҡыҙ менән танышты ниһә, аралашһа, тиҙ генә өйрәнер ине тип уйлайым. Рәхмәт тәҡдимегеҙ өсөн. Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы. Иң беренсе ата-әсә менән индивидуаль рәүештә һөйләшеү үткәрер инем, һәм һәр ата-әсә үҙенең балаһының нәмә менән ҡыҙыҡһынғаны һәр ваҡыт ниндәй һөҙөмтә килһә. Беҙ сроктар ҡуйыр инек. Мәҫәлән, 2 аҙна эсендә һеҙҙең балағыҙ менән 3 темаға иркен диалог һөйләшеү алып бара аласаҡ. Һәм ата-әсә һөҙөмтәһен күрһә, әлбиттә, балаға рөхсәт итәсәк. Рәхмәт, һеҙ ысын һалдат менә кеүек срок ҡуйып, конкрет маҡсаттар ҡуйһығыҙ, бурыстар ҡуйһығыҙ. Рәхмәт. Руфина Зәки ҡыҙы. Мин был ҡыҙға шундай кәңәш бирер инем инде. Беҙҙә интерактив башҡорт теле бик һәйбәт, шундай башҡорт телен өйрәтеү буйынса дәрес эш башҡарылды. Ошо проект менән ысынып та үҙаллы башҡорт телен өйрәнергә мөмкин. Әгәр өйрәнеп әсәһенә башҡортса берәй матур һөйләмдәр әйтһә, һаумыһығыҙ, шундай хәйерле иртә дип әйтһә, әсәһе моғайын ҡаршы килмәҫ. Сөнки икенсе телде өйрәнеү баланы интеллектуаль яҡтан үҫтерә генә. Бер әсә лә быға ҡаршы килә алмаҫ. Рәхмәт. Таңсыпар Эмил ҡыҙы. Беренсе сиратта ата-әсә менән индивидуаль әңгәмә. Ҡыҙың ынтылышы булғас, ул телде өйрәнәсәк, ата-әсәһе уға рөхсәт итәме, юҡмы? Тик әгәр дә ғаиләнән уға ярҙам булһа, тиҙерәк өйрәнәсәк. Шул. Рәхмәт. Светлана Иван ҡыҙы. Екатеринаға былай тип әйтер инем. Әсәһенә былай тип әйтһен. Әсәй,
әгәр дә мин башҡорт телен өйрәнгән мәктәпкә уҡырға барып, башҡорт телен өйрәнһәм, башҡорт телен бик һәйбәт итеп белһәм, тимәк, мин олимпиадаларда ҡатнаша алам. Тимәк, әгәр дә олимпиадаларда ҡатнашып юғары урын алһам, мәктәпте уҡып бөткән ваҡытта мин уҡырға ингәндә минең плюстар, льготаларым буласаҡ, миңә уҡырға инеүе рәхәт буласаҡ. Ул ваҡытта мин БГПУ-ға йәки БГУ-ға уҡырға инә алам. Әгәр дә мин БГУ-ға уҡырға инһәм, мин унда әлбиттә башҡорт һәм икенсе шәрҡиәт һәм бүлеген һайлаясаҡмын, башҡорт филологияһын. Унда инде мин башҡа телдәрҙе лә өйрәнеп, сит илдәргә сығып йөрөү мөмкинселеген аласаҡмын. Һәм һеҙҙе үҙем менән сит илдәргә алып йөрөй алам. Мин донъя күрермен, гид булып эшләй алырмын, еңелдән генә сит илдәргә сығып аниматор булып аҡса эшләй алырмын, һеҙгә ярҙам итә алырмын тип әйтергә әсәһенә кәңәш бирер инем. Сөнки беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа башҡорт телен белгәндәргә күпкә юғарыраҡ мөмкинселектәр тыуҙырылған тип иҫәпләйем. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана Иван ҡыҙы, беҙҙә реклама әлбиттә тыйыла, шулай ҙа фекерегеҙ бик ҡыҙыҡлы булды. Әлбиттә, реклама булғас, Гөлфәриевна, хәҙер һеҙ яуап бирергә тейешһегеҙ. Мин әйтмәксемен инде, әгәр дә ул олимпиадала урын ала икән, был төбәгәр олимпиадала, ул БДУ менән БДПУ-ға ғына түгел, нефть университетына ла, авиация университетына һәм башҡа университеттарға ла өҫтәмә балдар аласаҡ. Бына антиреклама булды инде. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар. Шулай уҡ, бына артабанғы видео һорауҙы мин ысынлап та һеҙгә тәҡдим итер инем, сөнки был ололарҙан һорау түгел. Бына был һеҙҙең уҡыусыларығыҙҙан, тип, потенциаль уҡыусыларҙан. Һеңлекәш фильмында йәмил ролен уйнаған бәләкәй актер Кырын Сурин Арыҫлан да һеҙгә үҙ һорауын әҙерләгән. Әгәр дә беҙҙең техниктар һорауҙы ебәрһә, һеҙ уны ишеттерһегеҙ. Һаумыһығыҙ, мин Арыҫлан Ҡамсурин. Башҡорт киноһына һеҙҙең ҡарашығыҙ нисек? Башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә башҡорт фильмдарын ҡулланаһығыҙмы? Бик матур һорау. Башҡорт киноһына һеҙҙең ҡарашығыҙ нисек? Һәм башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәресендә башҡорт фильмдарын ҡулланаһығыҙмы? Рима Ким ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Әйҙәгеҙ, башлағыҙ. Ысынлап та һорау шул тиклем матур, Арслан үҙе лә шул тиклем шәп матур малай. Башҡорт фильмдарына ҡарашым бик яҡшы. Сөнки ысынлап та һуңғы ваҡытта беҙҙең башҡорт фильмдары ҙур күтәрелеш, ҙур урын алды тип әйтергә мөмкин. Һәм менә иң беренсе беҙҙең бит инде беренсе республика фильмы сыҡты. Аҙаҡтан менә ошо һеңлекәш, әлеге ваҡытта Өстаған күрһәтелә. Барып ҡарарға ваҡыт кына юҡ әлегә. Алла бирһә, балалар мине көтәләр. Һәм нисек ҡулланабыҙ? Дәрес ваҡытында 45 минут, әле быйылғы йылда бит инде 35 минут ваҡыт эсендә беҙ фильмды ҡарап күрһәтә алмайбыҙ. Шуның өсөн дә был фильмдарҙы беҙ әлбиттә кластан тыш сараларҙа. Кластан тыш сараларҙа ул нисегерәк? Мәҫәлән, мин үҙемдең тәжрибәмдән әйтәмен инде. Беренсе республика фильмы сыҡҡас, фильм ауыр ғына. Минең ул ваҡытта 11 класс ине. Күп уйлап торманым. Ата-әсәләрҙе бергә туплап, балаларҙы бергә туплап киттек ошо фильмды ҡарарға. Һәм башта ҡарышҡаныраҡ ата-әсәләр ҙә булдылар. Һәм шуға ҡарамаҫтан, улар тыңлап, рәхмәт уларға, бөтәбеҙ ҙә 30 бала, 30 әсәйҙе, атайҙы эйәртеп киттек. Беҙҙең Простор театрына барып ҡараныҡ. Ҡарап сыҡҡандан һуң, һеҙ ата-әсәләрҙең күҙҙәрен, йөҙҙәрен күрһәгеҙ, улар һүҙһеҙ ҡалғандар фильмдың шул тиклем матур булғанына. Һәм һәр береһе, рәхмәт Рима Кимовна, рәхмәт Рима Кимовна, әгәр дә һеҙ менә ошонда беҙҙе һөйрәп алып сыҡмаһағыҙ, беҙ ысынлап та ҡарамаҫ инек тиҙәр бит инде. Һәм ысынлап та оҡшаны, шунан һуң аҙаҡтан Һеңлекәш фильмында былтыр минең 5 класс булғас, һәм тура килеп кенә тора, ул йәш үҙенсәлеге менән дә бит инде. Һеңлекәш фильмынан ла күп уйлап торманым, шулай уҡ тағы ата-әсәләрҙе, балаларҙы алдым да киттек. Әлеге ваҡытта менә Өстаған фильмы бара бит инде. Балалар мине көтәләр, Рима Кимовна, беҙ ҡасан киноға барабыҙ тиҙәр. Шулай ҡулланабыҙ. Рәхмәт, һорау бик матур. Рәхмәт, Рима ҡыҙы. Шулай итеп, нисә тапҡыр Һеңлекәш фильмы ҡаранығыҙ?
Һиңлекәш фильмын мин иң тәүдә үҙемдең классым менән барып ҡараным. Аҙаҡ 2 улымдың классы менән барып ҡараным. Һәм аҙаҡтан үҙемдең апайымдарҙы алып бардым. Рәхмәт. 4 тапҡыр ҡараным. Рәхмәт. Гөлнара Дәүләтшә кызы, һүҙ һеҙгә. Бик ыңғай ҡараштамын башҡорт фильмдарына һәм ныҡ яратабыҙ, беҙ көтөп алабыҙ. Шулай уҡ классыбыҙ менән йөрөйбөҙ һәм аҙаҡтан әңгәмәләшеп, уның нимә тиергә, балалар үҙҙәре лә шул ролдәрҙә ҡатнашҡылары килеп китәләр инде. Әңгәмәләшәбеҙ, бик оҡшай. Рәхмәт. Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Мин тәҡдим иттем видеотека булдырырға башҡорт фильмдары буйынса һәм дәрестәргә ступень буйынса ҡулланырға. Мәҫәлән, мин 9-нчы класста дәрес ваҡытында башҡортса фильмды еп ҡуям да, кем күберәк һүҙҙәрҙе тәржемә итеп өлгөрә. Ваҡыт эсендә 5-10 минутлыҡ ҡына өҙөктә алып. Менә шулайыраҡ дәрестәрҙә ҡулланам. Бик ҡыҙыҡлы тәҡдим. Рәхмәт, Руфина Зәки ҡыҙы. Башҡорт теле дәрестәрендә, ысынапта башҡорт телендә фильм ҡарау, әңгәмә ҡарау, фекер алышыу балаларҙы рухи яҡтан үҫтерә. Бына дистанцион уҡыу ваҡытында балалар өсөн төшөрөлгән Ҡоралай фильмен ҡарап, уҡыусылар үҙҙәренең тәьҫораттарын яҙма рәүештә ебәрҙеләр инде. Һәм беҙҙең яҡташтарыбыҙ Шәйехзада Бабич тураһында Бабич фильмен, Башҡортостандың халыҡ шағиры Назар Нәжмиҙең тыуына 100 йыл тулыуға арналған Хис һәм ялҡындан булдырылған ошондай матур фильмдарҙы беҙ төрлө сараларҙа ҡарайбыҙ. Был уҡыусыларҙа үҙҙәренең яҡташтары менән ғорурланыу тойғоһон уята. Шулай уҡ күренекле шәхестәрҙе өйрәнгәндә Ғәскәров, Мостай Кәрим, тағы ошо бөйөк кешеләр Зәки Вәлди таған, Һәдиә Дәүләтшина тураһында фильмдар ысынапта ошо шәхестәр менән ғорурланыу тойғоһон уята. Шуны әйткем килә. Рәхмәт. Тансыпар Эмил ҡыҙы. Башҡорт фильмдарын ҡарау беренсенән телде өйрәнергә ярҙам итә, икенсенән тарихты, мәҙәниәтте өйрәнеүҙә ҙур роль уйнай. Мәҫәлән, миңә бөтә ошо башҡорт фильмдары ла оҡшай, мин уларҙы мотлаҡ ҡулланам. Һеңлекәш фильмынан сыҡҡас, минең балаларым бөтәһе лә был беҙҙең өйҙөң йәме повесын уҡып сыҡтылар, башҡортса итеп уҡып сыҡтылар. Урыҫ балаларына һөйләнеләр, урыҫ балалар уҡый алмағандар, улар русса, менә китапханаға барып алып ҡайтҡандары хәтеремдә, күрше ауылда беҙҙең китапхана бар. Шулай уҡ Марат Булат Йосоповтың Ер һүҙе проекты башланды бит инде. Уның хәҙер һөҙөмтәләре менән шулай уҡ танышып бара, бик матур фильмдар. Беҙҙең шундай режиссерҙарыбыҙ, шундай актерҙарыбыҙ булғаны менән беҙ бик шатбыҙ, ғорурланабыҙ. Уларҙың шулай уҡ биографияларын өйрәнәбеҙ, уларҙы белергә тырышабыҙ. Рәхмәт ошондай фильмдар өсөн. Рәхмәт, Светлана Иван ҡыҙы. Башҡорт фильмдары башҡа фильмдарҙан үҙҙәренең ябайлығы һәм тәрән мәғәнәлелеге менән айырылып торалыр дип иҫәпләйем. Сөнки улар бер яҡтан шундай позитив, донъяға ыңғай ҡараш менән ҡарарға өйрәтәләр. Илһөйәрлек тойғоһо башҡорт фильмдарында бик көслө. Һәм бөтә фильмдарда ла ергә һөйөү, халҡыңа, бер-береңә хөрмәт тойғоһо бик тәрән мәғәнә менән һалынған. Был беренсенән әйтергә теләгем. Икенсенән, башҡорт фильмдары, минең кластарым бөтәһе лә башҡорт телен туған тел булараҡ, тел белгән генә балалар түгел. Миндә телде белмәйенсә килеп, тел өйрәнергә теләгән бала группалары ла минең бар. Һәм ул балаларға ҙур йөкмәткеле әҫәрҙәрҙе уҡып сығыуы ҡатмарлыға тура килә. Шуға ла был әҫәрҙәрҙең художестволы вариантта фильм итеп бирелеүе минең өсөн ҙур табыш. Бергәләп ҡарайбыҙ, өйрәнәбеҙ, ҡабат ҡарайбыҙ. Арыҫланға әйтәм инде, ысынлап та беҙ һин уйнаған был
фильмды бик ҡабатлап ҡараныҡ. Тәүҙә беҙ уны ҡараныҡ йөкмәткеһен өйрәнер өсөн, белер өсөн. Артабан инде фильмды икенсе тапҡыр ҡарағанда беҙ уны туҡтатып, бигерәк тә Арыҫлан, һинең образдарыңды ҡараныҡ, характеристика бирер өсөн, ниндәй ул Йәмил тип. Оксана образына туҡталдыҡ, характеристика бирер өсөн. Әсәй, атай, ғөмүмән тикшерелеш яғынан бик һәйбәт фильм тип иҫәпләйем. Һәм ғөмүмән башҡорт фильмына килгән ваҡытта ауыр, ҡатмарлы темаларҙы уҙғанда ла, сөнки, мәҫәлән, икенсе линияла беҙҙең башҡорт восстаниелары тигән темалар бар бит инде, ғәскәри хеҙмәти башҡорттарҙың тигән темалар бар. Уларҙы уҙған ваҡытта беҙҙең оло быуын вәкилдәренең төшөргән фильмдары ла, улар миңә иң ҙур ярҙамсы, сөнки беҙҙең хәҙерге осор балалары, улар визуал, улар күреп ҡабул итеү уларға еңелерәк. Һәм был осраҡта башҡорт фильмдары, улар инде иң ҙур отошло беренсел алым тип иҫәпләйем. Арыҫлан, һиңә ҙур рәхмәт, шундай матур һорау биреп, беҙҙе ошондай дәртләндереп, матур яуаптар бирә алғаныбыҙ өсөн. Рәхмәт һиңә. Арыҫлан беҙҙе ҡарайҙыр тип өмөтләнәбеҙ һәм уға еткерелгән бар теләктәр ҙә ҡабул булыр. Жәлил Фәйрүз улы, һүҙ һеҙгә. Ысынлап та Арыҫланға ҙур рәхмәт ошондай һорау өсөн. Сөнки мин уйлайым, менә хәҙерге заманда Ленин әйтмештә инде архиважный кино тип әйтәйек, ул нәмә инде. Башҡорт кинолары булырға тейеш, улар күберәк булырға тейеш. Талантлы режиссерҙар, мин уйлайым, беҙҙең арала бардыр итеп инде. Шуға күрә мин уйлайым, менә башҡорт киноһы үҫер тип инде. Үҙем мин менә өҫтәғында ҡарамағам әле, менә әҙерәк бушап алһам, был конкурстан һуң тип әйтәм, киноға барып, ҡарайым инде башҡорт телендә. Ну, мин региондан булғас, беҙҙә прокатта ул кинолар күрһәтелмәй инде, һеҙҙә һәммәгә инде. Шуға күрә менә мин балаларға тәҡдим итәм уны ҡарарға, шундай киноларҙы YouTube аша тип әйтәйек инде, мөмкинселек булһа. Дәрестәрҙә мин ҡулланам күбеһенсә, беҙҙең сәғәттәр булғас, ҡулланам күбеһенсә документаль кино инде. Әйтәйек, менә беҙҙең батырҙар тураһында тип әйтәйек инде, яҙыусылар тураһында һәм башҡа инде. Менә художество киноны ҡарап булмай ысынлап та инде. Шуныһы үкенес инде. Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Рәхмәт. Бына бөгөн сеанс бар. Родина кинотеатрында башҡорт телендә ҡарарға мөмкин өҫтәғанды. Конкурстан һуң иркенләп барырһығыҙ. Бөгөн үк. Шайтып, коллегалар, беҙҙең тағы ла һорауҙар дауам итә. Ҡыҙғандан-ҡыҙа бара. Мин был һорауҙы видеонан түгел, ә уҡып ишетергә рөхсәт итегеҙ. Уны барығыҙға ла билдәле сәләм тапшырыу алып барыусыһы тележурналист Юнысов Наил. Журналист булараҡ шулай һорауы йөкмәткелегенә шуны әйҙәгеҙ телгә лә тәҡдим итәм. Хәйерле көн, хөрмәтле уҡытыусылар. Беҙгә ауылда тыуып үҫкән балаларға рус теле ныҡ ауыр бирелде. Вата емерә һөйләшеп йөрөнөк, саҡ өйрәндек. Әле лә аралашҡанда акцентыбыҙ бар. Минеңсә, ул ғәҙәти күренеш. Хәҙер замана балаларын күҙ алдына килтерәйек. Ул ауылда тыуһынмы, ҡалаламы, телдәре русса еңел асыла һәм киреһенсә, башҡорт телендә аралашыу, фекер ҡеүәһен йөрөтөү өсөн уларға ныҡ ауыр. Хәҙер уйлап ҡарайыҡ. 5-10 йылдан нимә буласаҡ? Ошо турала һеҙҙең фекерегеҙҙе белгә килә. Ни өсөн ул шулай? Был нимәгә алып барасаҡ? Ошо мәсьәләне сисеү буйынса һеҙҙең ниндәй тәҡдимдәрегеҙ бар? Шулай итеп, һорау йөкмәткеле булды. Конкрет һеҙҙән ниндәй тәҡдимдәрегеҙ бар? Һәм һеҙгә был күренешкә ҡарашығыҙ. Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы, әйҙәгеҙ башлап бирәйек һеҙҙән. Әлбиттә, бының өсөн үҙ-ара түгел, дәрестәрҙә тик башҡортса һөйләшергә, башҡорт предметтәр китаптарын уҡытырға кәрәк балаларҙа. Киләсәктә 10 йылдан һуң башҡорт теле үлмәһен өсөн, бөтмәһен өсөн бөтөн көстө һалырға кәрәк тип уйлайым. Һәм был эш, әлбиттә, бер башҡорт теле әҙәбиәте уҡытыусыларынан ғына тормай, ә ата-әсәләрҙән дә, йәмғиәттән дә торалыр тип уйлайым. Сөнки өйҙә күберәк башҡортса һөйләшһәң, барыбер ҙә бала
башкорт телен югалтмага барыбер дә бала башкортса һөйләшә. Үземнең практиканы алып әйтәм. Шунда ук һеҙгә тагыла һорау өстәлме, өйдә генә башҡорт телен ҡалдырыу дөрөҫ буламы? Юк, әлбиттә. Шуға һеҙҙән тәҡдимдәр, ниндирәк тәҡдимдәр? Күберәк башкорт йырҙарын йырлатырға, башкорт уйындарын уйнатырға, халыҡ уйындарын, фольклорҙы өйрәтергә кәрәк. Шулай уҡ үлемһеҙ, мәҫәлән, Урал батырҙы ла өйрәтергә кәрәк балаларҙа. Шунда юғалмаҫ тип уйлайым. Рәхмәт. Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Йәш быуынды тәрбиәләүҙән башларға кәрәк. Йәш быуынды, йәш ата-әсәйҙе. Бала ғаиләлә теле асылғанда, беҙ хәҙерге ваҡытта ниндәй күренеш, телевизорҙа ҡуялар ҙа ниндәй йәнһүрәт ҡарағанына иғтибар итмәйҙәр. Йәнһүрәттәр беҙҙең төрлөсә урыҫ телендә бара күпселек. Иң беренсе башҡорт телендә барған йәнһүрәттәргә күсергә кәрәк. Был беренсе. Икенсенән, бала генетик яҡтан башҡорт теле һалынһын өсөн иң беренсе оҙон көйҙәрҙе фон итеп өйҙә ҡуйырға кәрәк әсәй кешегә. Шул ваҡытта ул баланың башҡорт теленә, тел асылыуына беренсе аҙым тип тә әйтһәң була. Икенсенән, башҡорт телендә балабыҙ аралашһын өсөн башҡорт төркөмөнә балалар баҡсаһына бирергә кәрәк. Унда мотлаҡ рәүештә беҙҙең тәрбиәселәр иртәнән алып кискә тиклем үҙемдең тәжрибәмдән алып әйтәм, тик башҡорт телендә генә һөйләшеп балаларҙың телдәрен үҫтерәләр. Артабан башҡорт мәктәптәренә бирергә кәрәк. Шулай. Рәхмәт. Ә һеҙ өйҙә Тамыр телеканалы бармы? Бар. Беҙҙең өс балам, өсөһө лә башҡортса таҙа һөйләшәләр, Аллаға шөкөр. Рәхмәт, афарин. Руфина Заки ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Рәхмәт. Фәнилә Әсғәт ҡыҙы һүҙҙәрен ҡеүәтләп, шуны өҫтәргә теләйем инде. Ыснапта Тамыр студияһы бар, башҡа программалар, сәңгелдәк программалары бар. Әммә менә башҡорт телендә генә канал булдырыу тәҡдим итмәксемен инде. Иртәнән алып кискә ҡәҙәр бары тик башҡорт телендә ошо саралар барһын ине. Балалар өсөн йәнһүрәттәр, ыснапта бала ошо йәнһүрәттәрҙе ҡарап, менә каруселде ҡарап балалар үҫә. Шуға күрә уларҙың телдәре рус теленә әйләнә. Ә бына ошо башҡорт телендә йәнһүрәттәр ҡараһа, уларҙың телмәре, уларҙы тыңлап, ошо образдарға инеп, телмәре шымарыр ине тип әйтәһем килә инде. Һәм уларҙы һәр ваҡыт ошо телевизор артында ғына ултыртырға түгел, ә ниндәйҙер башҡорт телендә физминуткалар эшләү. Төрлө конкурстар, йомаҡ ҡойош, мәҡәлдәр әйтеп, ошо уларҙы ылыҡтырыу. Инде шиғриәт минуттары өлкәндәр өсөн, шулай фильмдар, төрлө ондай саралар, бына әле балалар баҡсаһында саралар үтә. Бәлки ошо сараларҙы матур итеп ошо каналдан күрһәтергә бөтә республикаға. Шулай итеп, ошо иртәнән алып кискә тиклем башҡорт телендә генә булған канал булдырһаҡ, беҙ маҡсатыбыҙға ирешербеҙ һәм матур итеп балаларыбыҙ да, үҙебеҙ дә башҡорт телендә һөйләшербеҙ дигән өмөттә ҡалам. Рәхмәт. Беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ, беҙҙе ишетерҙәр тип уйлайбыҙ етәкселек. Артабан һүҙҙе Таңсыбай Райым ҡыҙы һүҙгә бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Мин 1991 йылға ҡайтыр инем. Президентыбыҙ Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов килгәс, беҙҙә шундай рух күтәренкелеге булып китте. Уға тиклем бындай башҡорт теленә иғтибар өҫтән, власть тарафынан башҡорт теленә иғтибар ҙурайҙы. Унан һуң тағыла беҙ төшөнкөлөккә китеп барып, бына әлеге ваҡытта тағыла күрәм, иғтибар дәүләт тарафынан ҙурая һәм ныҡлабыраҡ бына ошо осорҙағы инструменттарҙы ҡулланмаҫҡамы икән? Сөнки ул ваҡытта башҡорт теле дәрестәре күбәйгәйне. Беренсенән, берҙәм дәүләт имтиханын бирергә мөмкинселектәр бар ине башҡорт теленә һәм уның юғары уҡыу йорттарына инергә мөмкинселек бар ине. Бына ошо дәүләт тарафынан ни өсөн яҙып ҡуймаҫҡа. Һәм тағыла шундай фекер, Рәсәйҙә беҙ халыҡ күрһәтмәләрҙе үтәргә тырышабыҙ. Бына шундай
күрһәтмәләр өстән күбрәк булһа әйбәт булыр ине, без уларны үтәр власть бездә бит төрле кимәлдәге власть тарафынан уны үтәргә тырышырлар ине дип уйлыйм. Һәм игътибар ныграк булһа, был үсеш булыр ине. Так. Фикерем таркалып китте. Шул дәүләт тарафынан игътибар. Рәхмәт, башлап ебәргәс хатта йөрәгемне тотып ебәрдем. Аҙаҡ, әлбиттә, ҡыуандырҙығыҙ, иғтибар арта башланы тип. Рәхмәт. Светлана Иван ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Башҡорт булыу иң башта ғаиләнән башланырға тейеш. Мин, мәҫәлән, үҙем 5 бала әсәһе, 3 ҡыҙ һәм 2 малай үҫтерәбеҙ. Әлеге көндә һәм башҡортлыҡты нисегерәк башлап киттем, үҙ тәжрибәмдән һөйләйем. Балаларым ғаиләлә ваҡытта садикка барғансы барыһының да теле башҡорт телендә асылды. Тәүгеләренең. Әммә садикка барғандан һуң башҡорт теленән тиҙ генә улар рус теленә күстеләр, сөнки унда рус мөхитле ине. Әммә был ваҡытында аңлап ҡалып, әлдә хөкүмәт тарафынан Таңсулпан әйтмешләй башҡорт садиктары, башҡорт төркөмдәре асыу мөмкинселеге тыуҙы. Һәм беҙҙең мәктәбебеҙҙең 6 ай башҡорт төркөмө бар. Балаларымды башҡорт төркөмөнә бирҙем. Һәм унда уларҙың башҡорт телен өйрәнеүе, башҡорт телендә мөхиттә үҫеүе дауам итте. Быға бик шатмын. Һәм һүҙен ғая әйтеп китмәксемен, 6 ай төркөмөндә беҙҙең мәктәпкәсә йәштәге төркөм балалар, башҡа милләт вәкилдәре лә балаларында алып киләләр, сөнки гимназия садигыбыҙҙағы тәрбиәселәрҙең мөләйем булыуы, яғымлы, итәғәтле булыуы, уларҙың шундай изге күңелле, һәйбәт булыуҙары менән улар ата-сәйҙәрҙе үҙҙәренә йәлеп итәләр. Һәм артабан инде мин үҙем 15 йыл машина йөрөтәм. Минең машинамда һәр ваҡытта ла башҡорт музыкаһы ғына яңғырап тора. Һәм тағы ла бер үҙенсәлекле яҡ, минең ғаиләмдең бөтә балалары ла Урал батыр эпосын ятладылар. Оло тулыһынса ятлау кимәлендә. Ятлап һөйләп өлгөрмәне, хәҙер студент инде. Әлеге ваҡытта икенсеһе быйыл тулыһынса ятлап конкурсҡа ҡатнашырға йүнәлеште. Һәм машинала Урал батыр эпосын үҙем яҙҙырып ҡуйҙым, диктовать итеп. Һәм уны балалар бер туҡтауһыҙ тыңлайҙар. Өйгә ҡайталар, өйҙә беҙҙең бер туҡтауһыҙ Юлдаш каналы һөйләп тора. Улар көн дауамында өйҙә булмағас, иртән башҡортса һөйләй, кис башҡортса һөйләй, башҡортса һөйләү ғағына тап киләләр. Һәм телевизорҙа беҙҙең өйҙә минең әсәйем һәр ваҡытта ла БСТ тамыр каналдарын, БСТ каналын ҡарай, һәм тамыр каналында махсус матур тапшырыуҙар булһа, ҡысҡырып ебәрә инде, балаҡайҙар килегеҙ әле, тамырҙа шундай тапшырыу бара. Һәм балалар йүгерешеп, өләсәй әйткәс, әсәй әйткәс, атай әйткәс, әлбиттә, улар бер һүҙҙе тыңлайҙар, барып теҙелеп ултырып ҡарайҙар. Һәм мин үҙем уҡытыусы булараҡ түңәрәктәр алып барам. Шишмә тауышы түңәрәге, башлап яҙыусылар түңәрәге һәм Арғымаҡ телестудияһы. Был Рәхмәт, Светлана ҡыҙы, ваҡытығыҙ. Йөрөтәм. Музейҙарға алып барам һәм әйтеп бөтәйем инде, сөнки фекерем бик матур аҙаҡҡыһы. Әйҙәгеҙ көтәйем. Рөхсәт итегеҙ. Сөнки бәләкәй балалар олораҡ йәшкә етергә көтәләр ни өсөн. Әгәр беҙ ҙурайһаҡ, Светлана Ивановна беҙҙе машинаһына ултыртып, беҙҙе лә шул музейҙарға алып барыр ине тиҙәр. Ғафури, Ишембай райондарына барып, шәхестәрҙең музейҙарын ҡарап, ҡайтыу уларға ҙур илһам бирә. Башҡорт телендә һөйләшергә, шәхестәрен өйрәнергә дәрт тыуҙыра, теләк бирә. Бына шул юлдары минең осраҡта шундай. Машиналары булмаған кешеләр хәҙер машиналарға йүгерҙе тип уйларға кәрәк. Жәлил Фәрис улы, әйҙәгеҙ һүҙ һеҙгә. Һорау бик ҙур булды инде. Мин беренсе һорауына яуап бирәйем. Ул һәрге осорда глобализация тип атала инде. Менә телдәр һаны кәмеп бара итеп инде. Шуға күрә менә башҡорт теле бөтмәҫ өсөн беҙ төрлө юлдар асырға тейештек инде. Беренсе ул менә минекенсе ғаилә, икенсе ул бала баҡсаһы тип әйтәйек инде, өсөнсө мәктәп, дүртенсе менә ул юғары йорттарда, әгәр дә, һеҙҙең Башҡортостанда ул яҡтан йөрәк инде, юғары йорттарда әйтәйек, төрлө менә
ысулдар асырат өте инде. Менә шулай. Бездә катмарлылык, шуңа мен, ну, һөйләп тормыйм, һәр яңнан тарихка күсәм дә китәм инде. Вот. Кәрәкме конкрет тәкъдимдәрегез кирәк. Ну, шулай әйтәм дә, беренче гаиләнән, икенче бала сага неләрендә инде, баксаларында группалар асыра кирәк инде. Менә бездә ундай нәмә юк. Мәктәптәрдә югалтмаска кирәк. Мен менә мисал әйтәм инде, Таңсулпан Рамил кызына кушылып, 90 еллары бездә безнең районда 14 мәктәптә башкорт теле укытылды. Һәрге заманда берәү генә. Мин һеҙҙе ишеттем. Сафакүл главаһы менән беҙ һөйләшербеҙ итәксеһе менән. Алла бирһә, Сафакүлдә күберәк мәктәптәрҙе, кластарҙы булдырырбыҙ дигән өмөттәр ҡалабыҙ. Рима Ким ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Рәхмәт. Мин бөтә коллегаларҙың һүҙҙәрен юплап, туплап дип әйтәйем инде, ысынлап та ғаиләнән килергә тейеш иң беренсе. Мәктәптән, мәктәптә ҡыҙғанысҡа ҡаршы дәрестәр һаны кәмей, һәм ошо дәрес ваҡытында ғына, мәҫәлән, 3 дәрес, 2 дәрестә генә башҡорт теленә өйрәтеүе бик ҡыйын. Шуның өсөн минең төп фекерем, төп һүҙем дип әйтәйем, кластан тыш сараларҙы тик башҡортса үткәрергә. Һәм ошо кластан тыш сараларын үткәреүҙе нисегерәк ойошторорға һуң, ата-әсәләр менән бергә йәлеп итергә, һәм уҡыусыларҙың класс кимәлендә генә, мәктәп кимәлендә, ҡала кимәлендә, район һәм республика кимәлендәге конкурстарҙа балаларҙы ылыҡтырыу. Һәм менә күп һүҙ һөйләп тормайым инде, бер генә миҫал менән һөйләйем. Менә кисәге беҙҙең бит инде ҡала буйынса КВН Шаян уйымдың финалы үтеп китте бит инде. Минең үҙемдең улым ҡатнашты һәм еңелеп ҡайтҡандар бит инде. Менә сәм тигән нимә бар икән ул балала, ҡайтты ла, күҙҙәре янып тора инде. Киләһе йылға ныҡ итеп әҙерләнеп барыбер еңәлеп дип ҡайтҡан. Шуның өсөн менә был ошо балаларҙы сәм уята торған ошондай конкурстар ойошторорға кәрәк. Һәм ошоларға балаларҙы йәлеп итергә кәрәк, уйнатырға кәрәк. Һәм ошо әгәр дә беҙҙең балаларыбыҙ ошондай, менә мин кисә шуға ҡаҙар ҡыуандым, еңелһә лә бит, күҙҙәре шундай янып тора инде улымдың. Һәм шулай булһа, беҙҙең шундай ҙур тарихыбыҙ булған башҡорт теле юғалмаҫ дип ышанамын. Рәхмәт. Рәхмәт. Ғаилә тигән һүҙ йыш ишетергә тура килде. Ә бына хәҙер ғаиләнән һеҙгә һорау. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының Республика ата-әсәләр комитеты рәйесе, беҙҙең жюри ағзаһы Байназарова Эльвира Митиновна һеҙгә һорау әҙерләгән. Рәхим итегеҙ, Эльвира Митиновна. Хәйерле көн, конкурсанттар. Һеҙгә ошондай һорау. Аны башлап киткән килгән халыҡ мәҡәленән. Заман башҡа, зан башҡа. Совет осоронан уҡытыусының образы үҙгәрҙе һәм үҙгәреп килә. Һеҙҙең фекерегеҙ буйынса, киләсәк уҡытыусы, башҡорт теле уҡытыусыһының образы киләсәктә. Шуны ишетәһегеҙ килә. Бик матур һорау. Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, башлап китәйек һеҙҙән. Һүҙ һеҙгә. Иң беренсе башҡорт теле уҡытыусыһы ул үҙенең предметтын ныҡ яратҡан булырға тейеш. Үҙенең предметтын белгән булырға тейеш. Шул саҡта ғына балаға үҙенең предметына ҡарата ул һөйөү уята ала. Һәр ваҡыт үҙенең өҫтөндә эшләргә тейеш. Ҡыҙыҡлы булырға тейеш, мобиль булырға тейеш. Ул төрлө яҡтан шәхес булараҡ уҡыусыны үҫтерер өсөн ул иң беренсе үҙе шәхес булырға тейеш. Шул яуабым. Рәхмәт. Руфина Заки ҡыҙы. Башҡорт теле уҡытыусыһы образы, ысынлап та ул өлгө булып торорға тейеш үҙе. Уҡыусылар уның артынан эйәрә. Бына предметты ла ошо уҡытыусыға ҡарап яратырға һәм телде лә ошо уҡытыусыһын өйрәткәнсә, ошо уҡытыусыһынан сығып телде бала яратып китә. Шуңа күрә уҡытыусы үҙ өҫтөндә даими эшләргә тейеш һәм дәрестәрен шул тиклем ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс итеп, балаларҙы ылыҡтырырлыҡ итеп, дәрестәрен ныҡлы әҙерлек менән үткәрергә тейеш һәм төрлө дәрестән тыш саралар үткәреп, балаларҙы, мин үҙебеҙҙең яҡта әйтәм инде, милли асылны алып ҡайтып, ошо уларҙың рухын уятырлыҡ саралар үткәреп, шундай уҡытыусы булырға тейеш. Рәхмәт. Таңсулпан Рамил ҡыҙы.
Руфина Зәки кызы микрофонны һондырһагыз. Ундай укытусы булу бик авырдыр ул. Әлеге вакытта ла суткалар безгә 30 сәгать кирәк. Үҙебезне формала тотыр өчен. Киләсәк укытусыһына белмәйм, күпме вакыт кирәк булыр. Уның компетенцияларын һанап бетерлек түгел. Әмма мин әйтернем, ул күңел ялыһын бер касан да югалтырга тиеш түгел. Балаларда ысынлап та яратырга һәм үзенең күңел ялыһы менән төрергә тиеш. Шул вакытта балалар алыгасактар. Рәхмәт, Светлана Иван кызы. Минең фикеремсә, әлбәттә килешәм, бөтә коллегалар менән әйткәннәре менән башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы ысынлап та киң компетенциялы, рухлы, предметын белгән шәхес булырга тиеш. Әмма ул үзенең өйрәткәненә, үзенең укытканына үзе инанырга тиеш, беренчедән. Үзе мөкеппән китеп гашык булырга тиеш үзенең һөнәренә. Икенчедән, гомумән башкорт теле укытучыларының гына түгел, бөтә укытучыларның да бик авыр эш йөкмәтелгән, йөк һалынган. Без укучыларыбызны әле үзебез белмәгән заманда яшәргә өйрәтәбез. Без уларны үзебез белмәгән осорга әзерләйбез. Шулай булгач, башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары, улар киң русса кругозорлы дибез, башкортча әйткәндә, күз аллауга ия булган, дипломат та булырга, җәмгыять эшмәкәре булырга, фольклор йөртүче үзендә киң гыйлемле, белемле шәхес булып, күп яктан үзенең укучысына өлгү булырга тиештер дип исәпләйм. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана Иван кызы. Жәлил Фәйрүз улы, былай да егетләребез аз. Һезгә һүз. Коллегалар бит әйтте инде. Әйтә торган һүз. Ну, дөресенчә, сынлап та, беренчедән башкорт теле укытучысы ул шәхес булырга тиеш үзе. Киң белемле булырга тиеш. Чөнки ул менә әгәр үзенең генә предметтан гына белһә, ул һәр заманда мин уйлыйм әйттергәндә. Ул менә икенче предметлардан, тормыштан тибеттәй инде, һәм башка инде. Баланы өйрәтергә кирәк тә инде. Менә ничек яшәргә тибеттәй. Безнең менә иң төп максат ул ничек яшәргә өйрәтергә кирәк инде. Белем бирергә дигән һәм. Мин уйлыйм, менә киләсәктә безнең менә карап быгула инде студентларда мин кинәне утырдым. Чөнки ысынлап та менә шундай безнең рухи яктан көчле, телгә бай дип әйтгәндә студентлар килһә, бик шәп була инде. Киләсәктә уйламаска була дип әйтергә була инде. Рәхмәт, Жәлил Фәйрүз улы. Рима Ким кызы, һүз һеҙгә. Рәхмәт. Ысынлап та һуңғы арала башкорт теле генә түгел, укытусы бәҫе бөтөнләй төшөп бара инде. Шуңа карамаҫтан без тырышабыҙ, эшләйбеҙ. Һәр бер башкорт теле генә укытусы түгел, һәр бер укытусы үҙенең предметын яратып, һәм минең фекеремсә, предметты гына яратыу етмәй. Мында иң беренсе баланы яратырга кирәк. Баланы үҙеңдең күңел йылыңды биреп яратһаң, үҙеңдең шунда гына ул һин үҙеңдең предметыңа һөйөү уятаһың. Һәм һәр вакыт баланың ҡыҙыҡһыныуы менән бер рәттән барырга кирәк. Ул дәрестә генә түгел, ә менә тәнәфес ваҡытында, башҡа ваҡыттарҙа ла уның ҡыҙыҡһыныуы менән ҡыҙыҡһынып нимә теләй, нимә өйрәнергә уйлай, ошоларҙы белеп инде, аҙаҡтан ошоно матур ғына иттереп дәрестәрҙә ҡулланһаҡ, беҙ уҡыусылар алдында бәҫебеҙ күтәрелер тип уйлайым. Рәхмәт, Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы. Уҡытыусы заман менән атларға тейеш бергә. Заман менән бергә атларға, әммә асылын онотмаҫҡа тейеш. Асылы боронғолоҡто ла, боронғолоҡ тип әйтеү түгел инде, тарихты ла оноттормай уҡыусыларында алып барып, заман менән бергә алып барып еткерергә тейеш. Шулай дип күҙ алдына килтерәм мин. Һәм шул уҡ ваҡытта баланың белеменән юғарыраҡ булырға тейеш, үҙенең бәҫен төшөрмәҫ өсөн уҡытыусы. Шуға мобиль дә булырға тейеш ул уҡытыусы, күберәк белергә лә тейеш һәм алданыраҡ йөрөргә тейештер тип уйлайым, үҙенең бәҫен төшөрмәҫ өсөн уҡытыусы.
Рәхмәт, хөрмәтле конкурсанттар һорауларыгыз өчен, Эльвира Митина, һеҙҙең ҡыҙыҡлы һорауығыҙ өсөн. Бына артабанғы беҙҙең видео һорауҙы шулай уҡ был Башҡорт дәүләт университетының 1-нче курс студенты яҙҙырған Шәрипова Гөлсәсәк һәм әйҙәгеҙ экрандарға ҡарайыҡ. Хәйерле көн, мин Гөлсәк Шәрипова, Башҡорт дәүләт университетының 1-нче курс студенты. Башҡорт филологияһы, шәрғиәт һәм журналистика факультетында белем алам. 10-нчы һәм 11-нче класста 2 йыл рәттән регионара башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән олимпиадала еңеүсе булдым. Минең ошондай һорау: бөгөнгө көндә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡыусыларының абруйын нисек күтәрергә? Һорауҙы шулай рәхмәт, Гөлсәсәк, еңеүсе булған 2 йыл рәттән мәлеге ваҡытта Башҡорт дәүләт университетында уҡып йөрөй. Бына һорау студенттан. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының абруйын нисек күтәрергә? Конкурсанттар, үҙ тәжрибәгеҙҙән түлмә, конкрет тәҡдим, бәлки мин ишетеп, етәкселеккә лә еткеремен, шуға конкрет һеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ. Әйҙәгеҙ башлап китәбеҙ. Руфина Зәки ҡыҙы, һеҙҙән башлайбыҙ. Һеҙҙең ниндәй тәҡдимдәрегеҙ бар? Абруйҙы күтәреү тигәндә, бында уҡытыусы үҙе абруйын күтәрергә тейеш, минеңсә. Ниндәйҙер хөкүмәттән тәҡдимдәр көтөргә түгел, үҙенең абруйын күтәреп, менә ата-әсәләр алдында, балалар алдында, ошондай оҫта, үҙе интеллектуаль, төрлө яҡлап үҫешкән шәхес булып, үҙенең абруйын бар тик уҡытыусы үҙе күтәрә ала, минеңсә. Рәхмәт, эшебеҙҙе бигерәк тә еңелләштерҙегеҙ хәҙер. Таңсыҡ Пәрһәмил ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Коллегам Руфина Зәки ҡыҙы дөрөҫ әйтте. Иң беренсе сиратта беҙ үҫешергә тейешбеҙ төрлө яҡлап. Әммә төрлө яҡлап үҫешер өсөн беҙгә материаль база кәрәк. Сөнки бөтә нәмә лә бөгөнгө көндә шуға барып бәйләнгән. Һин теләйһең икән спорт менән шөғөлләнергә, һин теләйһең икән уҡырға. Нимәгә барып түгәле инде? Эш хаҡына барып түгәле. Ҡайһы бер нәмәләрҙе беҙ үҙебеҙгә рөхсәт итә алмайбыҙ. Һәм шунлыҡтан эш хаҡы һорар инем мин. Уҡытыусының абруйы эш хаҡы күтәреүҙә генә буламы һеҙҙең тәҡдимегеҙ? Юҡ, әлбиттә, үҙебеҙҙең өҫтөндә эшләргә кәрәк. Беренсе сиратта. Рәхмәт, Светлана Иван ҡыҙы. Килешәм, уҡытыусының абруйын хөкүмәт күтәреп кенә, әгәр ҙә ул абруйҙы уҡытыусы үҙе төшөрөп йөрөһә, бер ниндәй ҙә файҙа булмаясаҡ. Иң беренсе осраҡта уҡытыусы абруйын үҙенә үҙе күтәреп, тейешле кимәлдә тоторға тейеш. Әммә уҡытыусының күтәрелгән абруйын хөкүмәт тә төрлө яҡтан күтәреп ярҙам итә ала. Мәҫәлән, бик күп конкурстар ойошторола, һәм был конкурстарҙың ҡайһы берҙәрендә уҡытыусылар ҡатнашып урындар алалар, грамоталар, дипломдар алалар, әммә ҡайһы берҙәрендә беҙгә ҡатнашырға беренсенән ваҡыт булмай, икенсенән, әгәр ҙә уларҙа министерствоның печатының грифы тормаһа, унда был конкурстар беҙҙең йыл аҙағында иҫәпләнелгән мәктәптең рейтингына инмәйҙәр. Шулай булғас, уҡытыусыларға ла был конкурстарҙы иҫәпләп ҡарап ҡатнашырға тура килә. Тимәк, бына был осраҡта һеҙҙең ҡулығыҙҙан килә, көсөгөҙ ҙә бар. Тимәк, был республикабыҙ тарафынан башҡорт теле һәм әҙәбиәте, мәҙәниәтенә йүнәлешендә уҙғарылған сараларға, тимәк, һеҙгә лә әүҙем ҡатнашып, уларға ла министерский писәт һуғып, мисәт ҡуйып, тимәк, һеҙ беҙҙең унда яулаған урындарға баһа өҫтәп, бал ҡуйып, беҙҙең абруйыбыҙҙы башҡа предмет уҡытыусылары һәм власть органдары алдында күтәрә алаһығыҙ. Рәхмәт. Светлана Иван ҡыҙы, хәҙер минең күҙамағыҡта менә ҡармаҡ ҡалып ҡуябыҙ. Тәмәк әгәр беҙҙең конкурста да ҡатнашмаһа, һеҙгә махсус үҙегеҙгә шылтыратып һорайсаҡбыҙ ҙа инде, нишләп һеҙ ҡатнашмайһығыҙ? Рәхмәт, аңланығыҙ. Рәхмәт. Жәлил Фәйрүз улы, һүҙ һеҙгә. Минекенсә, уйлайым, коллегалар әйтеп сыҡты инде уны. Иң беренсе башҡорт теле уҡытыусы үҙе шәхес булырға тейеш. Шәхес булғас, ул менә кешеләр уны абруйлай тип әйтәйек инде. Төрлө яҡтан менә үҙен дөрөҫ тотора тейеш. Ямандан башты тартып тип әйтәйек инде, яҡшыға алғырға тейеш инде. Һәм ул менә икенсе кешеләргә өлгө булып торырға тейеш инде. Менә шул беренсе. Икенсенән,
Шулай ук акса ягы дип әйтәйек инде. Аңлашылды, рәхмәт, Римма Ким кызы. Рәхмәт. Ысынлап та иң беренче укытучы ул үз өстендә эшләп, абруен иң беренче үзе күтәрергә тиеш. Һәм менә ысынлап та мин бердә генә лә хөкүмәт ягынан ярдәм юк дип әйтмәйем. Конкурслар үтеп тора, төрле гранттар бар. Эшләйем дигән кешегә юл асык. Аллага шөкер. Рәхмәт. Күрәләр. Гөлнар Дәүләтша кызы. Абруйды, укытучының абруйы ул һәркемдең үзенән тора. Һинең укытучы дигән исемде йөрөтәһең икән, тимәк һин шуға лайык булырга тейешең. Һәм үзеңдең өстеңдә лә эшләргә кирәктер инде. Рәхмәт. Фәнил Әсҡәт кызы. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары абруйын күтәрә ала үҙенең предметы аша. Ошо предметты юғары кимәлдә уҡытһаҡ, үҙебеҙҙе тейешле көйөнсә тотһаҡ, әгәр ҙә шәхес итеп күрһәтә алһаҡ, әлбиттә, беҙҙең абруйыбыҙ артасаҡ. Өҫтә битергә. Тамамлап ҡуйырға тип әйтәйек. Уҡытыусының абруйын күтәрә торған бөгөнгө беҙҙең Сара. Бана, шуны ишетергә теләр инек тә. Рәхмәт. Коллегалар, артабанғы видео һорауҙы шулай уҡ тәҡдим итермен, сөнки алыҫ яҡтан килгән был һорау, техниктар беҙҙең ул видеоны хәҙер ебәрһә, мин аҙаҡ әлбиттә ҡабатлап үткерермен. Ярулина Рәйсә Ринат ҡыҙы әлеге көндә ул Ҡытайҙа йәшәй һәм үҙенең һорауын шулай уҡ һеҙгә әҙерләгән. Һаумыһығыҙ, Башҡортостан! Мин һеҙгә Ҡытайҙың Шанхай ҡалаһынан сәләм ебәрәм. Минең исемем Ярулина Рәйсә Ринат ҡыҙы. Мин Ҡыйғы районы Иҫке Мөхәмәт ауылында саф башҡорт ғаиләһендә тыуып үҫкәнмен. Өләсәйем рус теле һәм әсәйем башҡорт теле һәм мәҙәниәте уҡытыусылары. Мин дә үҙем тел белгесе, лингвист. Минең улым Мухин Максим Артем улы тыуынан 6 тел мөхитендә үҫеп, 3 кенә йәшендә Ғәжәп кешеләр теле тапшырыуында иң йәш полиглот исемен яуланы. Шулай итеп, минең дә һеҙгә бер нисә һорауым бар. Беренсе һорау. Һеҙҙең профессионал уйығыҙса, Рәсәйҙә глобализация күренеше нисек беҙҙең көнкүрешкә, илдең һәм донъяның үҫешенә тәьҫир итә? Беренсе һорау, бер нисә һорауҙан тора был, әлбиттә. Һорауҙарҙы... Икенсе һорау. Баланың шәхесендә һәм аң, аҡыл кеүәһе үҫешендә туған телдең ниндәй өлөшө? Өсөнсө, һуңғы һорау. Беҙҙең илдә һеҙ үҙегеҙ бала тыуыу менән уны полилингвал итеп тәрбиәләй алыр инегеҙме? Шулай итеп, коллегалар, 3 һорауҙан тора бер ҙур һорау. Беҙ уны сығармай мөмкин түгел, сөнки Ҡытайҙан мөрәжәғәт иткәс үҙе беҙгә сыҡты һәм ҡабатларға кәрәктер тип уйлайым. Һеҙҙең уйығыҙса, Рәсәйҙә глобализация күренеше нисек беҙҙең күрешкә, илдең һәм донъяның үҫешенә тәьҫир итә? Икенсеһе, баланың шәхесендә һәм аң, аҡыл кеүәһе үҫешендә туған телдең ниндәй өлөшө? Һәм өсөнсө, беҙҙең илдә һеҙ үҙегеҙ бала тыуыу менән уны полилингвал итеп тәрбиәләй алыр инегеҙме? Шулай итеп, коллегалар, 3 һорауҙан тора бер ҙур һорау. Һеҙҙең фекерҙәр, бында ваҡыт яғынан мин һеҙгә ваҡытты күберәк бирәм, сөнки бында әҙерләнеп төплө генә әҙерләргә кәрәк. Әгәр ҙә кәрәк икән һорауҙарҙы экранға сығарыу мөмкинлеге булһа, беренсе һорауҙы мөмкин һорауҙарға айырым беренсе һорауға яуап биреп үтергә, аҙаҡ икенсеһенә һәм өсөнсөһөнә шундайыраҡ тәҡдим әле килде. Шулай итеп, конкурсанттар, беренсе һорау. Һеҙҙең уйығыҙса, Рәсәйҙә глобализация күренеше нисек беҙҙең күренешкә, илдең һәм донъяның үҫешенә тәьҫир итә? Таңсыпа Рәмил ҡыҙы, һеҙҙән башлайбыҙ. Рәхим итегеҙ. Әлбиттә, глобализация беҙҙең тормошҡа, көнкүрешкә бик ныҡ тәьҫир итә, сөнки беренсе сиратта инглиз теленә, Ҡытай теленә иғтибар ҙурайҙы, урыҫ теленә. Балалар
балалар башкорт мөхитендә үсәләр дә, балалар баксаһында рус телендә һөйләшеп китәләр. Һәм шулай ук телевидение аша, матбугат аша рус теле инә, хәтта төпкөл авылларда ла, башкорт авылларында ла балалар бер-берсе белән русча аралашалар бит инде. Шулай ук нык үтеп инә һәм шунлыктан бүгенге көндә башкорт телен өйрәнергә теләмәүселәр күбәя дип әйтәбез, белмәүселәр күбәя безнең арала, һәм ата-әсәләр тагы да башкорт бердәм дәүләт имтиханын бирәбез дип, беренче класстан ук балаларын әзерләйләр бит, һәм шунлыктан рус теленә язарга тырышалар. Үтеп инә һәм без буның белән көрәшергә тиеш, глобализация булырга тиеш, үсеш булырга тиеш. Әмма без тел хаксылары буларак уга үзебезнең инструментларыбызны каршы куя белергә тиешбез. Дөрес итеп. Рәхмәт, Таңсыпар Эмин кызы, Светлана Иван кызы. Минең фикеремчә, глобализацияга бер дә каршы түгелмен. Бер ябай гына мисал китермәксемен. Әгәр дә көчле ел булһа, елдән хакланыр өчен уга каршы стена корырга кирәкмәй. Ә был елде үз файдабызга файдаланыр өчен ел тирмәне яһарга кирәк. Димәк, без глобализацияны үз файдабызга кулланырга тиешбез. Безнең башкорт телебез бик күп башка коллегам әйтеп киткәнчә, башка телләр белән аваздаш, уларны өйрәнүгә юл бирә, яңа асыштар бирә. Француз теле, инглиз телен өйрәнүдә башкорт теле нигез итеп алып бергә өйрәнүде бер юсыкта дәвам итһәң, бу күпкә яхшырак һөҗүмтә бирәсәк дип исәпләйм. Һәм артабан бер һорауга гына җавап бирергә мейле артабан. Беренче һорауга гына җавап бирәбез. Димәк, мен ыңгай караштамын, уны үз файдабызга борырга. Рәхмәт, Светлана Иван кызы. Җәлил Фәйрүз улы. Минекенчә, глобализацияны касы булмай инде, ул заманасын әйтеп әйтәгәндә күренеш. Безнең менә илдә әйтәйек, ул ике ыңгайлы дип әйтергә була инде. Чөнки ул бер яктан минустарны килтерә дип әйтәгәндә, шул менә әйтәйек, төпкөл авылларда һәр башкортча сөйләшмәсә, русча сөйләшәләр инде. Икенче яктан ул менә мөмкинчелек, менә шул ук студентлар дип әйтәгәндә, шул ук менә кемдер обменнан китә инде, икенчесен идәргә инде. Ул менә шул ук Кытайга барып эләкһәләр үзе, яки икенче илгә эләтеп әйтәгәндә, уның мөмкинчелеге күбәя һәм зурая инде. Шуңа күрә ул глобализация менән тотуна белергә кирәк дип әйтәм инде. Рәхмәт, Рима Ким кызы. Бұл күренештән без бер кайда ла ситкә китә алмайбыз инде. Бүтә дөнья менән шундый күренеш булгас, һәм әмма үзебезгә ыңгай яктарын да карарга кирәк. Әгәр дә күп телләрне белеп өйрәнеп китә икән бала, монда тик яхшы ягын гына күрәмен мин. Өйрәнергә кирәк. Рәхмәт, Гөлнара Дәүләтшә кызы. Әгәр бала башкорт телен өйрәнә икән, башкортча белә икән, уга башка телләрдә лә өйрәнүе авыр булмаячак. Чөнки аваздаш бит инде. Һәм башкорт теленең өндәрен әйтә белә икән, мәсәлән, г өнен алып карайык. Ул француз телендә лә бар. Ü, х, ф өндәре, q өндәре инглиз телендә лә бар. Башкортча фикерләүе башкортча булһа, баланың уга башка телләрдә лә өйрәнүе еңел буласак. Рәхмәт, Фәнилә Исхат кызы. Минең уемса, глобализация күренеше ул безнең дөньябызга ингәнендә, илебезгә без параллель рәвештә уны кулланырга тиешбез. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары үзебезнең файдабызга. Һәр бер дәрестә инглиз теленә, рус теленә, русча әйткәндә сопоставительная грамматика дип әйтәбез инде. Шуның белән бергә үреп дәресләребезне алып барырга тиешбез. Рәхмәт, Руфина Зәки кызы. Ысынапта был теманан бездә ситтә кала алмайбыз, ошо юсыкта алга барабыз. Телдәрде өйрәнү буенча һөйләгәндә инде ысынапта тәүдә туган телде өйрәнү аша башка телләрдә өйрәнү мөмкинлеге арта. Был кызда ысынапта әсәһе башкорт теле укытучыһы тәүдә туган телен өйрәнгән. Шуңа күрә башка тел, был туган тел ул башка телләрдә өйрәнү сараһы. Шуңа күрә күп телләрдә өйрәнә алган дип әйтәһем килә инде. Бер мисал гына әйтеп китәм инде.
бер безнең укытучы балаһы тотлыккас Мәскәүгә зур профессорга алып барган инде. Балаһы шул тиклем нык тотлыга, ни өчен ошондай хәлгә төшкән дигәндә, ошо профессор әйткән: "Менә һез башкорт татарлар, балаларыгызны үзегезнең телегездә өйрәтмәйсез. Әрмәннәрдән өлгө алыгыз. Алар тәүдә гаиләгә индеме әрмән телендә һөйләшә, сыктымы рус телендә һөйләшә" дип. Шуңа күрә гаиләле сынапта үзенең туган телендә һөйләшергә тиеш. Башка ергә сыкты икән, ошо халыктың телендә өйрәнеп, мәдәниятендә өйрәнеп һөйләшһә, был сынапта бик матур күренеш буласак. Рәхмәт. Икенче һорауга күсеп китәбез. Баланың шәхесендә һәм аң акыл куәһе үсешендә туган телдең ниндәй өлеше? Һораулар шуга күп булгас, кыска гына, йөкмәтле генә яуап бирергә тырышыгыз. Светлана Иван кызы, һездән башлайбыз. Баланың шәхесендә һәм аң акыл куәһе үсешендә туган телдең ниндәй өлеше? Туган телде мин ниндәйдер олы акылга, яһан акылына пин-код, пароль итеп кабул итәргә кирәктер дип исәпләйм. Чөнки табигать тарафынан халынган, бирелгән булмыш балала асылырга тиеш. Әгәр дә шул мөмкинселек асылһа, димәк балага киләсәккә лә зур юлдар асыла, мөмкинселектәр туа дип исәпләйм. Рәхмәт. Җәлил Фәйрүз улы. Мин уйлайм, туган тел ул менә баланың шәхслегендә дип әйтәйгәндә 100% булмаһа, 90% ана шу урын алып торалар инде. Чөнки менә әйтәйек, бала бәрбер менә дөньяны тел аша күрәләр инде. Һәм ул менә нисек күрә, нисек нитә уны тел аша дип әйтәйгәндә, уны шәхес итеп үстерүдә бик зур роль уйный дип уйлайм. Рәхмәт. Рима Ким кызы. Сынлап та шәхес итеп үстерүдә бала үзенең әгәр дә туган телендә аралашып, туган теленең бүтән искәлектәрендә өйрәнһә, уңа был тормышта күпкә еңелрәк булыр дип. Рәхмәт. Гүлнара Дәүләтшә кызы. Баланың шәхесендә туган телдә өйрәнү ул төп өлештә тора. Рәхмәт. Фәнил Әсхәт кызы. Баланың шәхесендә аң акыл куәһе үсешендә туган телдең роле бик зур. Ул генетик, менә тагы өстәп әйтеп китәм, ул генетик рәвештә һалынырга тиеш. Баланың теле үз телендә асылырга тиеш, һөйләшергә тиеш бала. Руфина Зәки кызы. Ушинский һүзләре менән әйтһәк, тел ул шәхесте үстерү сараһы. Шуңа күрә тел ярдәмендә сынапта аң акыл кимәле үсә. Шуңа күрә иң мөһим өлеше ошо телдә тора, шәхесте үстерүдә. Таңсымар Рамил кызы. Үз телеңдә белмәй торып, ят телдә булмай эш кырып дигән Рамазан Шагалиев. Рәхмәт. Өченче һорау. Шулай ук коллегалар кыскарак төплегенә әйтеп яуап бирергә тырышыгыз. Өченче һорау. Безнең илдә һез үзегез бала туу менән уны полилингвал итеп тәрбияләй алыр инегезме? Җәлил Фәйрүз улы. Уны улай үстерү өчен үзеңә бик күп телдәрдә белергә кирәк инде, әйме? Шуңа күрә ул кешенән үзенең менә әгәр дә ул белә телде, ул уны аңлата. Әгәр дә белмәй, ул уны аңлата алмый дип әйтәм. Рәхмәт. Рима Ким кызы. Әгәр дә мөмкинселектәр булһа, үстерергә мөмкин, нишләп булмаһын ти. Полингваль мәктәптәр асылалар. Әгәр дә гаиләләр килеп сыкмай икән, мөмкин. Мөмкин, дөрес, мөмкин тиләр. Гөлнара Дәүләтшә кызы. Әлбәттә мөмкин. Нишләп булмаска тиеш? Мин башкортмын икән, башкорт балаһы башкортса менә бала туу менән дигән һүзе бар бит инде. Башкортса, башкорт булып тууды икән ул, әйме? Нишләп зурая килә? Ул нишләп китмәскә тиеш ул? Полингвал итеп тәрбияләй алыр инде. Аңлашылды. Фәнил Әсхәт кызы. Безнең илдә бала туу менән полингвал итеп тәрбияләй алыр инегезме дигән һорауга шулай дип җавап бирермен. Әгәр дә инглиз телендә, рус телендә, башкорт телендә мәсәлән, бәләкәйдән үк янһүрәттәр караһалар, ул мөмкин әлбәттә. Руфина Зәки кызы.
Шулай да мин ошо һүҙ бәйләнешкә иғтибар итәм инде бала тыуыу менән дигәс. Бала тыуыу менән тәүҙә мин барыбер үҙенең туған телен өйрәтергә кәрәк дип уйлайым. Сөнки тәүҙә туған телен өйрәнә, шунан туған тел ярҙамында башҡа телдәрҙе өйрәнәсәк. Рәхмәт, Таңсыпар Әмил ҡыҙы. Килешәм. Руфина Зәки ҡыҙы менән тәрбиәләргә мөмкин полилингваль балаларҙы. Минең ҡыҙымдың теле башҡортса асылды. Аҙаҡ рус телен өйрәнә башланы. Үҫә килә Өфө ҡалаһына үҙе автобуста йөрөп лингвистик инглиз мәктәбендә уҡыны. Бөгөнгө көндә берҙәм дәүләт имтиханы бирергә яна инглиз теленән һәм рус теленән. Инглиз телендә иркен аралаша һәм быйыл башларға тейешне Ҡытай телен башламай торҙоҡ. Берҙәм дәүләт имтиханын биргәс дип. Шуңа күрә шулай уҡ быйыл ул испан теленән олимпиадаларҙа ҡатнашты. Мөмкин? Рәхмәт, Светлана Иван ҡыҙы. Бала тыуыу менән уны полилингваль итеп тәрбиәләй алам тип ҙур итеп күтәреп әйтә алмайым, әммә өс телдә үҫте беҙҙең балабыҙ. Сөнки мин үҙем башҡорт рус телдәрендә, ирем татар телендә һөйләшеп, тыуыу менән үҫтерҙек. Артабан инде садикта башҡа телдәрҙе лә өйрәнергә мөмкинселек асыла. Шуның өсөн мөмкин дип әйтә алам, ысынлап та мөмкин. Рәхмәт, артабанғы һорауҙы рөхсәт итегеҙ. Һеҙҙең киләсәк коллегағыҙға тип әйтәйек, Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогы университетының 3-нче курс студенты Зыянбаев Айса үҙенең һорауын шулай уҡ әҙерләгән. Хөрмәтле коллегалар, экрандарға ҡарайбыҙ. Хәйерле көн, минең исемем Зыянбаев Айса, мин Аҡмулла университетының Башҡорт филология факультетының 3-нче курс студенты. Минең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларына шундай һорауым бар. Һеҙ мәктәптәргә әҙәп-әхлаҡ дәрестәрен кертеүгә нисек ҡарайһығыҙ? Һәм ғөмүмән балаларҙы оценка баһалау методының киләсәге нисек? Һорауын ҡабатлайым, хөрмәтле коллегалар. Һеҙ мәктәптәргә әҙәп-әхлаҡ дәрестәрен индереүгә нисек ҡарайһығыҙ? Ғөмүмән баһалау системаһын киләсәктә нисек күрәһегеҙ? Һеҙгә дөрөҫ, Рима Ким ҡыҙы. Рәхмәт. Әҙәп-әхлаҡ ул ғөмүмән беҙҙең башҡорт халҡының төп ҡоралы тип әйтергә мөмкин. Ысынлап та, әгәр ҙә беҙ әҙәпле, тәртипле, рухлы булһаҡ ҡына беҙҙең телебеҙ үҫәсәк, беҙ үҙебеҙ шәхес булып үҫәсәкбеҙ. Һәм һуңғы ваҡытта бит инде заманаһы шундай. Балаларҙың урам менән күберәк аралашалар. Шуның өсөн урамда бит инде улар төрлө насар төркөмдәргә лә эләгеп китергә мөмкин. Һәм шулай уҡ башҡа тәмәке, наркомания һымаҡ нимәләргә лә эләгеп китергә мөмкин. Шуның өсөн мәктәптә әгәр ҙә ысынлап та ошо әҙәплелек, әҙәп дәрестәре инһә, бик яҡшы булыр инде. Менә семьеведение, ғаилә тигән предметта булдырырға мөмкин тип һүҙ бара, әммә ләкин әле инмәй, сөнки уларҙы әлеге ваҡытта бит инде беҙҙең дәрестән тыш кружок форматында ла дәрестәр бар. Әгәр дә шуларға индерһәләр, бик яҡшы булыр ине, мин бик хуплар инем. Үҙем дә уҡытыр инем, әгәр дә бирһәләр ул дәресте. Рәхмәт, Шымслах Хабибович, тура эфирҙә беҙҙе ҡарай. Гөлнара Дәүләтшә ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Әлбиттә аңғай ҡарайым. Һәм кәрәктер ҙә тип уйлайым. Сөнки һуңғы арала ысынлап та уҡыусыларҙың, балаларҙың аралашыуҙарында, аралашыу этикеттары, һөйләшеү, нимәһе тип әйтергә икән, ҡеүәһе насарайҙы тиһәң дә була бит инде. Бына был предметтарҙы уҡыһа бала, бына беҙ үҙебеҙ ҙә уҡып үҫтек бит инде, бик шәп булыр ине. Мин ризамын. Һәм икенсе һорау баһа тураһында булһа кәрәк. Баһалау системаһына мин ыңғай ҡараш тотамын, сөнки кеше үҙенең эшенә баһа ала. Бала уҡый икән, уның бит эшләгән хаҡы һымаҡ килеп сыға. Баһалау.
баһа булырга тиеш дип уйлайм. Рәхмәт, Фәнилә Әсхәт кызы, һүз сезгә. Мәктәптәрдә әхлак дәресләре мотлак индерергә кирәк. Ул иң беренче дәресләрне тәртиптә алып барырга форсат бирәсәк. Билдәләргә килгәндә укучы үзенең эшен субъектив билдә куеп баһалап, дәрес адагында укытучының да билдәһен, объектив билдәһен карап, ул үзе баһалай белергә тиеш. Ике яктан да караш. Рәхмәт, Руфина Заки кызы. Сыныпта элек был дәрес бар ине. Мәрьям Боракаева программаһы буенча тормыш һабактары был. Сыныпта әхлак әдәп дәресләре. Без уны аерым предмет буларак түгел, класс итәкчеләре буларак класс сәгатьләрендә кулланабыз. Без Дүртөйле калаһында безнең Билка Захановтың әхлак дәресләре дигән программаһы бар. Ошо программа буенча укучыларны әхлаки яктан тәрбияләйбез. Рәхмәт, Тансыпар Эмил кызы. Мин был предметка бик ыңгай карайым, әмма ул дәресләр безнең бар, башкорт теле һәм әдәбияты дәресләре, улар әдәп әхлак дәресләре булып тора беренче чиратта. Икенче фикерем, Руфина Заки кызы әйтеп өлгерде, тормыш һабактары дәресләре булды. Ул дәресләрне кире тергәдерә кирәктер дип уйлыйм. Мин ул предметта үзем укыттым Юза Кыргынсы гимназияла. Шулай ук әлеге моментта, әлеге вакытта мәктәпләрдә орыксы, гаиләне өйрәнү предметлары бар. Шулай ук дөнья мәдәниятен өйрәнү дәресләре бар, унда ла әдәп әхлак дәресләре бирелә. Әмма тагылы өстәлмә рәвештә булһа бик күп булыр ине. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана Иван кызы. Таңсупан Рәмиловнаның бөтә әйткән һүзләренә ысынлап килешәм. Бик матур мин әйтергә теләгән фикерләрне әйтеп өлгөрде, әмма өстәп әйтмәксемен. Был предметты индерһәң дә дөйем планда гына индергә мөмкин был фәнде. Башка илдәрдә нисек, унда ниндәйрәк кагыйдәләр куелган дип, беренче һорауга җавап итеп. Икенче һорауга килгәндә инде баһаларга килгән вакытта, әлбәттә мин баһалау системаһын әлеге җавабым белән берничек тә үзгәртә алмаем, әмма хәзерге куелган 5 билдәнең берәүһен без гомумән кулланмайбыз, берле билдәһен. Икенчесене без бик һирәк кулланабыз, без аны кулланырга теләмәйбездер, чөнки сәбәбе шулдыр. Без гадәттә 3-ле, 4-ле һәм 5-ле баһаһы менән генә эш итәбез. Был безнең баһалау даирәбезне тарайта төшә. Был беренчедән, икенчедән без шундай тигез баһалар куйгас, без балалар баһалары менән үзара ярыша башлайдар. Тимәк, минең 5-ле, минең 4-ле дип улар һинең 4-ле дип. Тимәк, без балаларга был осракта баһаны уга иптәше менән сагыштырырга түгел, үзенең кисәге көнгеһе менән баһаларга өйрәтергә ошо мәсьәләне уга аңлатырга тиеш. Без һин кеше менән ярышма, мин узаман әле дип, мин барамын алдан дип мактанма, һин үзеңнең кисәге көнең менән сагыштыр, үзеңнең бүгенге кимәлеңде дип аңлатырга тиешбездер дип исәпләйм. Рәхмәт. Рәхмәт, Җәлил Фәйрүз улы. Минекенчә ундай дәресләрде кертергә кирәк дип әйтергә булырны, ләкин безнең мәгариф система бик консервативный дип әйтәгәндә. Шуңа күрә менә уку планнарында дип әйтәгәндә ул айрым дәрес булып кертү мин уйлыйм бик кыендыр. Унан башка безнең менә орксы предметы бар дип әйтәгәндә, класс сәгатьләре дип әйтәгәндә, невротиклар күп дип әйтәгәндә. Шуңа күрә менә мин уйлыйм безнең һәрге усырда ундай нидә кертеп булмас инде. Икенчедән, баһалау система буенча мин уйлыйм, ничек дип әйтәм инде, икеләнәм. Чөнки менә безнең система ул бер яктан дөрес дип әйтәгәндә, икенче яктан дөрес түгел дип әйтергә кирәк. Ул ничек була инде? Әйтәйек, менә балага 5 куябыз, 2 куябыз, ул менә ярыш бер-бер менән дип әйтәгәндә шундай ниләрне тудыра инде. Икенче яктан ул менә бер баланы баһаларга тиешбез. Россия илендә безнең кнут и пряник дигән химак укытып нитеп булмый инде, тик менә пряник менән дип әйтәм инде. Бәрер менә баланы без укуга ынтылтырга, менә уку ягын үстергә тиеш, аряктан да, буляктан да дигән химак инде. Шулай. Рәхмәт, Рима Ким кызы. Һез җавап бирдегез, гафу итегез. Без 2 сәгать
эшләйбез. Шулай итеп, йомгаклап һуңгы һорауды бирергә теләйм мин, чөнки буны шулай ук Өфө кала мәктәбе укучысы Полина һезгә әзерләгән. Экрандарга карайбыз. Хаумгалазы, миннән исемем Полина. Если бы вы поймали золотую рыбку и у вас появилось 3 желания, что бы вы загадали для развития и процветания башкирского языка? Шундай матур һорау менән конкурстың этабын йомгакларга рөхсәт итегез. Тагы бер тапкыр кабатлайбыз. Если бы вы поймали золотую рыбку и у вас появилось 3 желания, что бы вы загадали для развития и процветания башкирского языка? Гөлнара Дәүләтшәкызы, һездән башлайбыз. Беренсеһе, башкорт рухы үлмәһен, һүнмәһен. Икенсеһе, ердә тыныслык булһын. Һәм өченсеһе, эй Алланың кудрәте. Был дөньялар һәйбәт булһын, шат булһын битәле. Рәхмәт, Фәнилә Әсҡәт кызы. Шундай форсат килеп туһа, мин үҙемдең 3 проектымды тормошҡа ашырдым. Беренсе проектым ул әлеге ваҡытта хәрби һүҙлек өҫтөндә, хәрби уҡыу ҡулланмаһы өҫтөндә эшләйбеҙ. Беҙҙең ижади төркөм булдырылған. Сөнки беҙҙең республика кимәлендә кадет корпустары, Шайморатов кластары асылған. Һәм улар өсөн дә ҡулланма әҙерләйбеҙ. Ул беренсе проект. Икенсе проектыбыҙ кадет корпустары, кадет кластары, Шайморатов кластары араһында республика кимәлендә турнир, бәйге ойоштырырға теләйем. Шуның беренсе этабы итеп, мәсәлән, башҡорт халыҡ ижадында ир-егеттәрҙе тәрбиәләгәндә ниндәй мәҡәлдәр ҡулланыла. Икенсеһе строй әҙерлек ярышыуы. Өсөнсөһө хыялым ул түңәрәктәр. Кластан тыш түңәрәктәр. Миңә ата-әсәләр йыйылышында шундай һорау бирҙеләр. Ни өсөн беҙҙең башҡорт телендә аралашыу өсөн ойоштырылған түңәрәктәр юҡ? Шуны асыр инем. 3 проект. Рәхмәт. Руфина Зәки ҡыҙы, 3 хыялығыҙ. Мен Башҡортостандың интерактив картаһын төҙөр инем. Был конкурс рәүешендә уҡыусылар... Ғәфү итегеҙ. Был саҡ ҡына һорау шундай философик яҡтаны. Һеҙ үҙегеҙ эшләйһегеҙ түгел инегеҙ, ә бына ҡапыл ғына тормошҡа ашырыр ине. Әгәр ҙә алтын балыҡты тотһағыҙ. Менә ошо интерактив картаны булдырыр инем. Барыбер шуны булдырыр инем. Сөнки был Башҡортостан беҙҙең шул тиклем матур, бай. Икенсе теләк. Ошо интерактив картала бөтә Башҡортостандың теге матур яҡтарын тасвирлай инде. Һәм ошолай әле йәшәгән кеүек халыҡтарыбыҙ дуҫ, берҙәм йәшәһен һәм башҡорт телебеҙ сәскә атһын. Өсөнсөһө. Аңлашылды, Тансыпа Рәмил ҡыҙы. Ғариза, башҡорт телен уҡытыуға ғаризаларҙы юҡ итер инем, беренсенән. Икенсенән, башҡорт телендә аралашыу бөтә республикаға түгел, Рәсәй кимәлендә булһын ине, ер шарында. Беҙҙең шундай глобаль форматҡа сыҡһын тип теләр инем. Һәм өсөнсөһө, барлыҡ халыҡта һау-сәләмәт булһын, катаклизмдар беҙҙең донъяла булмаһын тип теләр инем. Амин. Светлана Иван ҡыҙы. Беренсе теләгем, ысынлап та уҡытыусы ғына түгел, әсәй ҙә булараҡ, ысынлап кешеләр, милләттәр араһында бер ваҡытта низаҡ булмаһын ине. Кешеләр үҙ-ара тыныс, татыу йәшәһендәр ине. Был беренсе теләгем. Сөнки ул ваҡытта беҙ тыныс, матур, рәхәт итеп уҡыта алыр инек. Беренсенән. Икенсенән, фантастик киноларда күрһәтәләр, бәләкәй генә шариктарҙы алалар да ҡолаҡтарына ҡуйһалар, телде беләләр дә ҡуялар. Мына мин был шарикты тыңлап бөтөгөҙ, зинһар, сөнки әгәр был шарик булһа, мин эшһеҙ ҡалам. Шуның өсөн мин был шарикты беренсел кимәлдә тел белһендәр бөтәһе лә
башкорт телен беренсел кимәлдә белһендәр. Ине типтеләрнем, чөнки артыбангы эше үземдең дә кулдан килә, нескәлекләрне укыталам. Өченчеһе инде алтын балык бит һаманда. Укытучылар каникулда ла ял итһендәр ине, кышкы яйгы көзгө дип теләр инем. Чөнки без яй көне генә ял итәбез, онда ла күп вакытын эштә узгарабыз. Рәхмәт теләктәрегез өчен. Жәлил Фәйруз улы. Беренчедән мин уйлыйм, менә нимәтләрне инде. Ул бөтә халыкка тәбәтеңдә Россия халкына һаулык, чөнки һаугына кеше ул менә мөмкин телдә өйрәнергә тәбәтеңдә икенче эштәрләштергән. Икенчедән ул региондар менә эшләгән сакта мин уйлыйм, менә игътибар ныграк булһа, булай да күп инде, күбрәк булһа, яхшы булырын әйтәм инде. Ул менә шундый теләк. Өченче теләк инде ул минең менә үземдең бер проект бар инде, балаларны килтерергә, менә Башкортстанга күрһәтергә инде. Менә монда интерактив карта дип һөйләләр инде. Был менә күреп Башкортстан нисек менә бала килеп күрһә, мин уйлыйм, ул башкорт телен өйрәнүгә тагы бер йогынты яһарны инде. Шулай уйлыйм. Жәлил Фәйруз улы, оның өчен алтын балык кирәкме? Безнең Рәми Гарипов исемендәге гимназия-интернат грант отты. Яйгы каникулда без күрше регионнардан балаларды кабул итәсәкбез. Бара Сафакүлдән һезнең итәкчелек менән без балаларды көтеп каласакбыз. Рәхмәт. Рима Ким кызы, һүзгә. Бик кызык һорау. Әгәр дә алтын балык булһа, менә күзне йомып, күзне асһак, бөтә халык башкорт телендә матур иттереп аралашсын инде. Теге анекдоттагы һымак табала балык курылып, учи башкирский язык дигән нидә булмаган. Һәм икенче теләк ул ата-әсәләрнең аң кимәлен күтәрү, чөнки ысынлап та үз теләктәре менән балаларын үз телләрендә өйрәтү. Һәм өченче инде безнең һуңгы бер ел пандемия бик арытты, бөтәһенә лә һау сәламәтлек. Рәхмәт, теләктәрегез амин тормышка ашһын. Шулай итеп, хөрмәтле коллегалар, безнең һуңгы этабыбыз адагына килеп җитте. 2 сәгать күз асып йомгансы 2 минут кына үтеп китте. Конкурсанттарга, һорауларга җавапларыгыз өчен зур рәхмәт, тәкъдимдәрегез өчен шулай ук аерым рәхмәт һүзләре иткерәбез. Жюри агзаларына ошо шәмбе көнде безнең менән бергә булуыгызга шулай ук аерым рәхмәт һүзләрен иткерәбез. Коллегалар, Алла бирһә 23 мартта финалдың йомгаклау этабы Конгресс холлда без һезне барыгызга сакырып көтеп калабыз. Һәм тазалык, һаулык, уңыштар эшегездә артабанда шулай итеп бергә елышып, бергә эшләргә язсын.